The machine. The machine na him. Machine ebo. Ọ lugha ne okada. Ko yọ na ya okada ya na Nigeria. Gbe ovbi ẹkpẹti. Ọmọ kele bo ya zo. Special duty. Ẹ o, ọ lugha na. Mẹ a rhie ọna uda kua ẹ. Ifan eva mẹ ma lẹ akhian nẹ. Le, abe. Ya o kọlọ kọ. Ọ lugha na mẹ shi. Salubua. Uwẹ zẹ mẹ a di uwẹ zẹ. Ya, ehe ma ghi ya ma wo. Wa ghe nọ koko ni koko ni koko wa rre dian. Very far. Now, you know how we rent the night over. When I will. Ẹsi Ikpoba kọ lo. Ikpoba wa. Ẹ nọ na mose. Ẹ zọkwa ẹ nọ kiri. Awa. Ẹ zọkwa a mose vbenian na. Awa ma se ma. Gha bẹ na kevbe nọ, erriọ ọkwa ẹ mose. Ẹ zẹ. Ẹ a ya lotọ la o. Ọ ma sẹ ọmwa na wẹ, wa ni ya. De o kete kete wa kele. Ẹ wo lo gha Nigeria. Mẹ. Amọ, amọ fire. Ẹ o, ikọ na kete mu vẹ. Ẹ wo na kẹ, ẹ wa. Ko kọ vbe nọkua. Ikọ nu, nu na, na, gbe wa vbe fo mi a dele. Ẹ wa mu ẹgẹ. Ẹhẹn, gbe mu ya dele ya wẹ. Wẹ wa gu mẹ ko, wẹ ni mẹ o. Ye ta wa ji ya ye trailer wa mu ẹvbo ya Nigeria, ya wa gu iran, iran do ghe ne ya wẹ mu iran. Inu ati wa o, trailer, ọ wa lo ni afẹ rre. Inu ya je o. Iran do ghe ne o ye. Trailer, trailer we se na. Wẹ ghẹ sọ. Inu mi ya mu ọkpa je o, ya mu la o na. Ana convert sẹ ya bọ Nigeria. Ugbo kan gbe, ah. Ugbo kan. Oya, da fun ẹ. Ẹ kọ ma tian mẹ. Ọmwa si. Detu wa ma ọ si mẹ ba ẹ na, ọ wa je. Ẹ ma vbe ne Osa wa da mẹ. Ma vbe Osa si. Ni mo ne Osa ba wo, ni mo ma ghọghọ. Mi a da mẹ. Detu wa ẹ, wa mu ima ẹ ha. Ah? Uyi a wa fi draft ni a. Eh? This is draft wa, o de mu draft Nigeria. So, you know, wa o. Ni mu yi a de ogo. Wọ́n sì wọ́n da wọ́n. Ni mẹ si mi, ma mọ̀ kí Nigeria rẹ. Last year, ni ka mu wẹ ni. Ọnise, Ọnise, ẹmwẹ nọ ya da mẹ nọ. Aya. Ọnise, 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 iye Edigbo mẹ khian. I ma sẹ wẹ ebo ne Edigbo khian. Ya, ya brush wẹ gu wa. Mu egbe akate. Ilo mọ gọn egbo na. Ebo filo na kwa. Ebo filo na kwa, ẹ ma. Okay, leather. Filẹ kua. Filẹ kua. Ẹ na mi lo sa. Hey, okay, okay, stop. Okay, start now. 40, 40 gram. Or 48, 1,002. Yo, one, two, three. No, sir. Six, half plate now. Only 600. Let me get your money, plate back. Filẹ kua. Agbọdọ na. Eh? Agbọdọ. Oh, no, no, no. Na ta so na you want to carry. Ya ta. Filẹ kua, na kene. Kọlọ kọlọ lè mẹ. Lahọ, lahọ fún mi, ma. Ọna ọkọ wẹ, uwẹ business, uwẹ business lele. What business? E police a mẹ fi ọkpotọ. Ẹ ma ta. Mẹ. Ẹni mi a sẹ pé a bọ wa Nigeria. Lafia wa. Ẹ ti mẹ do yẹ ọnu oyibo. So ni no wa lọ, no ba wa lẹ kẹrẹ ni a de. Di ma ka do wa lẹ. So ke ka do ma wa lẹ. Wọ́n ká do wa lẹ. Sọkẹn. Sọkẹn. Ọ bu yọ na ti a san sẹ. Ya san sẹ nọ. Sọkẹn. Wa gbe ẹre evba ne ọ dọ mu yọ ne Osa. Ya vbe ru ẹguae. Ẹghẹ vbe ne ọ ma na gu ye owa, ne ọ ma na meet up. Ọ ghi gha gba 10 years vbe a rre. Enena hia wa kpọkua vbene ebo gbe zagha sẹ. Erika. Mi ọ ma rre na. Iya kpa wọn. Ọ ma gina. Nine nọ. Erika. Oyi na phone. Iran khin zẹ kpọ ma. Ọ zẹ Vaseline na, I wa kan gbe o. Ẹgẹ na zẹ vbọ yi, erriọ nọ. I wa kan. 5 euro. Ah. Ni ọ na ye ma, ma de kunu gbungbo ye ma. 180. Mudia nẹ, mudia nẹ, mudia nẹ. Ni igho khin gba wan. 1 euro 80 cent. Vbe ọghe ebo? Aha. Vbe ọghe Ẹdo, vbe ọghe Nigeria fian? Fian, fian. Ọdẹ 300 euro, 300 naira. Vbe naira? Ẹhẹn. Vbe owa? Ẹhẹn. Ha. Ma da rhie uwẹ ya khian. Ẹ ya khian. Iyo Osanobua, erha uwa ye a? Emwi na na mọto ma wa mudia na wa do ẹvbo ni ubini. Ya lele ke a di. Ke a di ogbo ma ikpẹgbe na. 150. Ọna ọghe Nigeria, ẹvbo ba ye na. Iran pay tax. Gbunu ẹ, ọ wẹ tax. Ẹdẹ a vbe mu sẹ fẹ ẹvbo ya na close ne ẹkẹn nọ 120. Epa wa tie ẹre, ẹ i ni ubinu tie ẹre. Emwa na i ni ubinu. La owa erha ya khian. Ẹdẹ a di ka na khin. Gbe ebo miẹn okọ, vbene imẹ si ẹre wa na, u ya ma yọ. Wa ghe vbe ghe, but then ọ ye gbe ebo miẹn okọ. Ẹ wẹ ya. Ọni sẹ tian pe. Then ọni sẹ, ẹ wẹ ya kan. Epa, then wẹ na judge mẹ gbe. Oyo khian gbu ẹ. Epa, oyo vbe gbu ẹ. Lani sẹ kẹnẹ. Mo to wẹ ma, u ma even know the phone ya gua ẹ na. U ma nu tẹ bọ na. Ẹ no control ẹ vbe kí o gbẹ ni, mẹ wẹ tẹ bọ na. Ọni mu rẹ na. Packet ẹ ye gba. Epa. Then no packet, ọmọ no bi me, u kpọnu bi do a o. Japa. Oje, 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 ka ni mẹ tu mi wa fẹ. Ojú wẹrẹ. Tí a sì lè sọ. The story. That is it, why you want to me? Ọmọ mi, wa khian ni, ọ vbe kpa na fun na. Iyo sa. No, no, your boy, the bueno. Don't you want to be your house, oh, sa. That is it. Digwe na. Ọmọ ma yo ya mẹjọ ma digwe na. Ẹ lọ sẹ ni ahun, ta lọ. Ni jẹun. Ya ẹ wu, ẹ lẹ wa, owó bọ́ yẹn lẹ. Sẹ ya de vbe sẹ, mo kẹkẹ do gbe, sẹ. Wa kẹ. Wa kẹ o. Ọmọ àgbọ̀dọ̀ wọn, ọmọ. Wa ma dọ̀nà ya. Wa kẹ, wa kẹ, wa kẹ, wa la. Kẹ na gia wan mẹ. Ei, ebu ẹna wa vbe nọ. Iran fi adu awa mama sẹ nẹ. Imiẹn vbọ, ọ ma rre obọ wẹ, I ma miẹn emwi viọ rrie owa. Ọ si egbọ ni rre. A wa rrọọ, kai! Kai! O, ọna wa va o. Kai! Na gia mu iko ni na wa viọ ima kugbe. Wa va, wa gu va, wa gu va. Iguọ. Iguọ. Gbeda, gbeda, gbeda. Oh! I gha gbe uwa miẹn uwa kọ. Ebo. Wa rẹn ghi bẹghe. Osogbe. Iye mwẹ, ọ ma wa rre obọ do adu ẹkẹghẹ. Ẹkẹghẹ dodo, ẹkẹghẹ. Awa. Ẹkẹghẹ dodo. Ah. Lọghe ahun fi wẹ. Wa bu va. Ai pada. Awa. Ebo, imẹ akpẹgbo miẹn okọ, ma rre obọ wa wi miẹn emwi owa. Ọna Nosa. Nosa. Yoke, yoke, yoke. Siẹmẹ, siẹmẹ, siẹmẹ. Nosa, wẹ ama. Yoke, Nosa. Yoke, Nosa. Nosa. Yoke. Dada wẹ la ẹvbo na. Yoke. Dada wẹ la tan na. Wẹ gbẹgbẹ. Wẹ wa rre ẹvbo na. Wẹ yoke wa do digba. Ẹdusa ọ ghi ne imẹ, a ghi te mwẹ Edugie. Edugie. A ghi te mwẹ Edugie. Wẹ wa ye Nigeria, wẹ ye Nigeria. Bọ fun vbe Nigeria. Ugbẹn ye na ru. Ugie tirẹ gusu isi ẹkoko na mu ye owa. Iyẹ. Egusu. Aye na, aye na. Ẹgẹ ẹgbọghọ. Ẹgẹ a do wa gie uwẹ. Ẹvbo ne ima na egbe ke owa rre, imudia na tu egbe na do wa gie wẹ gina mẹ. Ẹmwata. Vbene imẹ vbe sẹ vbe ẹvbo na. Ọmọ na ye owa dẹnu. E Nigeria, a miẹn iba ọkpa ne a na ghi fan egusu ẹvbo ebo. Iran gha si eso to bu otọ, egusu avbe drugs nọ. Mẹ na miẹn microwave, mẹ ma ye ya kẹkẹ lọg. I gha yi kun ọghọ mẹ na si ẹse owa. Iba erha mẹ, ọmọ vbe khẹke na fan ihẹ vbọ. Ẹna, ẹna, aye na mẹ kẹ. Ẹ ya kọ wẹ wa, wẹ una yi. Aye na mẹ kẹ. Wẹ wẹ nọ take mẹ, mẹ ke mi, mẹ ke mi, mẹ ke mi. But ẹ gbe na nia. Avbe na do gbe ebo miẹn okọ, ghe okọ, ena okọ, ene na. Ene na. Ẹ o, a ghi mu ena nọ sa, ẹ. Ene na, ẹ si koko na gbe ebo miẹn okọ. Ẹ o, ẹ gbe na nọ sa, ẹ gbe na. Wẹ ghe gbe na, wẹ na do fan nọ. Ẹ gbe na mẹ a mu a do wa, mẹ gha arrive nẹ ba wẹ. Jẹ vbene ọ ya arrive. Wẹ si egbe, wẹ ti but ene na nia, aye na mẹ kẹ. Aye na mẹ kẹ. Ẹ o. La, ne imẹ ho ni viọ, ẹ yo ni viọ. Ọmọ na nọ sa wẹ a mu egbe nẹ nia, wẹ o yo fi okọ werriẹ, mẹ gi wẹ ma ma, ẹ, ogu mẹ na khin, ẹ. Emwa na. Anytime wẹ a sẹ, a sẹ kọfọ wẹ piọn, ogu mẹ ni khin. Ẹ, but a ghi wẹ na, ẹ, a gbe, ẹ ma kọ wẹ bi nẹ. Ẹ, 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 yo kọ wẹ. Nẹ, kí ni a rí àmì ìṣẹ̀lẹ̀ náà? Ẹ na wẹ, ẹ na dọ̀rọ̀ wẹ ju ẹ yà. Wẹ sẹ ne wa mu egbe nẹ nọ sa gu mẹ, ẹ. Dugie, ukpagba wẹ bo. Nọ sa wẹ a mu egbe nọ gu mẹ. Ọrùn mu ne ra ye, ẹ ye ye. Dugie no make yaga. Ẹ o, Dugie he họ o. Ẹ gha bene na ye họ ni hẹn mwẹ. Obọ ne ọmwa ya hẹn mwẹ, ma ni a guan ye obọ ni ban. Dugie, owa ne ra ye, a ma ye plaster ẹre. Vbene a guan na, iyuẹ ye dika ikọ vbe ẹki egbẹn ni. Big boy, big level. Sira wẹ a na rhie otọ, igbo wa. Ẹghẹ ne ebo na do viọ emwi vbe ẹguae vora mẹ. Ke ne ọ ma, ke ne ma, ya sẹ egbe gbẹngbẹn na wan na, te iran viọ ya. Emwi ne ọ rre ẹvbo na ya sẹ egbe, ya rọ efo ne suẹn flower na folo. Wa bọ khian la wẹ gbe, u si ẹmwẹ ne ma hu mẹ. Enosa! Ebo, ebo a rẹn, iyo, ebo a rẹn mẹ rre. Ebo a rẹn ghi. Ah, Enosa, mẹ titi vbe Nigeria ma wẹ tian. Hello? Ẹhẹn, Nosa. Ẹhẹn, vbọ ye? Egbe wa rhan mwẹ. Ọ vbe ye ẹse ruẹn Nigeria rọ vbene u ya kpa sẹ a tọ ọkpa nọ ke. I'm okay, I'm okay. Egbe wa rhan ma ya fẹ. Okay. 40 feet. I ma gu emwi wa dia ruẹ. Okay. Okay. Lare, I ma do a gu wa ya te wo mu we bọkpa iwẹ gun. Okay. Ẹ u mẹ mẹ yi ugbo dẹ. Mẹ o sa kere, mẹ ma fi ọmwa. Hello, hello, vẹ fẹn o. La, gu mwẹ khama ọvbokhan wẹ. Wẹ ne ọ rhie igho kere gun mwẹ. I trust. Okay, okay. Hello, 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 hello. Eya fian. Ovbi mwẹ na. Ọ wa vbe na ghe bu. Ẹ wo, ọni rhie ma wẹ, Enosa ghẹ ọsẹ vbe ebo nẹ nian. Eya. Enosa no dia wa, ọsẹ vbe ebo nẹ, vbene wa guan na. Ọ ma he si fọn ọkpa ne irẹn te imẹ ban, iran vbe khan rẹn. Ọ wẹ baba, ọ wẹ deghẹ emwi zẹzẹ, iran do mu imẹ mu iye mu avbe etẹn mwẹ ya fẹfẹfẹ, ne irẹn viọ ima rrie ẹvbo ebo, ne ima do ya ru ima eva dẹghe vbene ebo ya lu igho ẹre ẹvbo ebo. Ẹmwata. Iran vbe to ghe ma wẹ. Ẹ sẹ a miẹn agbọn nẹ. Eya. Enosa ne ọ ya mẹ ne emwa nodẹ. Ọ i vbe rre ẹvbo ebo na. Erriọ wa sẹ. Ọ vbe kha kie na kha wẹ na mu wẹ a ku wẹ kha wẹ a dẹ. Enosa a mẹ mẹ. Agbọn Osa kẹrẹ o. Osa rẹ sẹ o. Ẹ wo ọtẹn mwẹ, wẹ wẹ ghẹ ne ibiẹka na rre ovbi ogho. Enosa kẹkẹ vbe isọkẹn. Ovbi ogho ẹre ye, vbe irẹn ghi iran gha rọnmwẹ egbe. Ehe. Ẹmwata. Eya, iye gha ru katikati kẹkan vbene ọ ru sẹ, ọ i ye rhie ẹre na. Erriọ nọ. Erriọ nọ. Vbọ na ma. Wa yan rre, iran mu erha utu rre. Ẹ o, ẹ gbokhu. Ọtẹn mwẹ o. Imẹ rhie mu wẹ o. Agbọn Osa na wẹ ghẹ owẹ Enosa, ọ rre ẹvbo ebo. Osa wẹ sẹ. Emwi mẹ rhunmwuda ẹre na, yayi ọ gha guẹ. Osanobua ne ọ gie ima mwẹ igho. Isẹ. Ẹhẹn, la wowo. Igho ne imẹ mọmọ, ke ẹdẹ ra dee, wẹ vbe rẹn, a ya mwẹ khian. Igho ne a suẹ, ẹmwẹ rhunmwuda ẹre. Ne u la wowo. Ọ wẹ dọmwa sẹ ovbi ọmwa. Eni igho nọ nọ? 50,000 naira a ya suẹ kẹkan vberriọ. 50,000 naira? Ọ ma kpọlọ gbe. A deghẹ emwi ne ọ lọghọ si talẹ mwẹ. Ọ ghi rre 50,000 naira. Ne odẹ wa lu igho ne ọtuẹn mwa, owẹ ne kherhe. Ne odẹ wa lu igho yọ uhunmwu. Wẹ wẹ ibiẹka rre ẹvbo ebo nẹ, a i miẹn emwi iran fi obọ yi. I wa vbe yọ ọghe eke na ghe, I wa vbe mu ya gbe otọ. A wẹ ne I zẹgiẹ, ne I zẹgiẹ, ne I zẹgiẹ, ne I zẹ ẹse polisi rẹn egbe. Ena wa zẹgiẹ wa rre emwi ya fẹfẹ. Igho ya fẹ ne ọ wa gu eke ne ọ wa rhie egbọn uki ne ọ gberra, ena wa lu ya. Vbene imẹ gu wẹ guan nian, ovbokhan ne ọ rrọọ, imẹ ghi dẹkun ẹre vbe new market. Wa họn okhuo na nian ghi ye Iyosa rẹn ne ọ khin vbe Oselu market. Ẹ i wu do vbe ukhọ kuẹn. Igho vbe ukhọ ni yan mẹ ma miẹn rhie giẹ. Te wẹ vbe iri 50,000 na i rhie nuẹn. Ẹrọ Osa, la wowo. Kpogho kpogho. La kiokio rhirhi a guẹ. U rhie mẹ, I vbe da yi. A vbe te ma sẹ igho ne imẹ nọ rre ni. I tete ya mu ba ẹvbo. Ọtẹn, ẹ i mu ne uwẹ bun wan. Iya, a de igho gu emwi rhie nuẹn. Wẹ vbe nian? Ẹ o, ọ ghẹ zọ wẹ ya rre vbọ. Ẹ o, ọ ghẹ zọ. Uwu mwẹ, ẹ ru kha e. Wẹ mọ amwẹ do. Ehe, erriọ vbe miẹn agbọn a. Ọna ya gba igba ẹse ne ọ do a nọ mwẹ igho na, ne ọ wa ya rẹn ovbi mwẹ rre ẹvbo ebo. Ẹdẹ ọkpa dee, ọ wẹ iran vbe mu ọtiẹn vbe ude, iran mu iran rrie court, na vbe zi, ẹ i ma uwa. Ọmọ, ovbe na hia na hin. Kẹsẹ bọla wo ma rẹn. Ọmọ. Mo sunu kpo te tọn. Wo kun wo wẹ, ẹru yi si kike pa wa re. Wo sunu. Ogun mẹ gun wa. Okay. Denu gbala ni ghe nu. Ni gbe tinu ya ni ghe ba nu. Okay, mu juice rre. Hey, iye mwẹ. Vbọ khian wẹ na, gu mẹ guan, vbọ khian wẹ? Oh. Vbọ khian na, gu mẹ guan. Hey. Wẹ vbe ta, n gbe mu na Africa. A vbe rhie tie na. Ah. Ti so gi ọkpa tie de, iwe na ye ye. A vbe tie ambulance nọ, eh? Eh? Oh, oh. Hello? Sogie? Eh, wa ye? Iye mwẹ. Oku ya de mi. Supermarket. Ẹhẹn. La je wa de wa yin dukun la o, yin dukun gbo mi a de. Ẹ no sa nọ. Imẹ emwi ne u ru, imẹ emwi na tie uwẹ a. Wa de la o. Ẹhẹn. Yo. Ọni gu mwẹ guan, vbọ sunu na, iye oje na sa fẹ na. O wẹ. Eh? Ah. Okina. Oh. Iye mwẹ. Ha. Wa vbe yẹn nẹ, gbẹrẹ winna Africa, eh? Iri khae. Ni ya mi na nẹ dia de ma de yọ ko. Wa mẹ ghi winna sọn ma kina, eh? Wọn wẹ guan trouble. Sogie. Ota, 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 ota. Wẹ mi sunu, ẹ nu sa. What's wrong with you? Wa la wa sẹ. Ọ gbe. Wọ́n wẹ̀. Ya nẹ mẹ, mẹ, mi na ti wẹ a. Ẹ bá wọn sùn nù. Ìgbé ìtàn. Mama ya hospital. Africa nọ igbo ọbùnà hina. Ika ẹ. Ìgbé ìtàn la wọ bẹ́ẹ̀ náà. Àwọn ẹ̀ máa wù. Ni wẹ a. Ọkọ mi náà dẹ̀ á dẹ̀ a. Ìgbéra ẹ. Wọ́n sùn wọ́n wẹ̀. Ẹ pa. Ni ti ra. Ẹ o, bí sí ẹ, ẹ ti kí a kókó, a ò ká pàdé tó lọ sùn. Wọ́n sùn. Ẹ? Sogie, orí kú ọgbọ́n. Ọgbọ́n. Ọ̀nà ayé. Nge gie, nge na sọ ni mẹta. You can't understand. Well, that's why I want it. Wẹ gbọn mẹ butu ma. Wẹ gbọn mi, wẹ gẹ nia. Yo bọ kan gbe eto. Iye gẹ tọn butu ma. Mo wo wa ma wo wo sunu. Owo ko gbọ kẹn. Ah? Owo yẹn gua lọ kwe bo. Nusa. Wa ha. Eh, na wa tama wẹ nẹ. Ẹ tu wọn mẹ Nusa. Ẹsẹ wọ gbo. Wa, ẹsẹ wọ han gbo nọ rẹ gbo, ẹsẹ wọ han gbo. Ija, anu esan rẹ gbo ija, owo yẹn gua lọ kwe bo, anu esan rẹ gbo ija. Si ẹ wẹ bo yẹn na gẹrẹ emi. U da wẹ nọ si wẹ ta. Si ẹ na la o. Ọ ma de wa, ọ ma ya rọ. Ni amu nẹ. Wa dọn khin. Ija. Wa na de wa. Ẹ wẹ efo ya ti mẹ, ma ya vbe rre ban. Wẹ efo ya ti mẹ. Ẹsẹ wọ khian. Sọ ma gbo. Ẹsẹ wọ khian gbo. Ẹsẹ wọ gbo. Pa o. Emwi tẹ ya, emwi tẹ, ẹsẹ wọ khian, emwi tẹ ya, emwi tẹ ya. Ọmọ ne ọ sẹ yo gie ẹjọ rẹ. Iye zọ ta yọ dẹ ta. Iye gbe mẹ vbe ta, de, ẹsẹ wẹ gbo ba, de ẹsẹ ne u wọ, ẹsẹ wẹ na gbo. Wọ kpa mu ọsùn amọ wa nẹ. Ha? Usẹ ne bọ mu je fọla mẹ, egbo ya na ha. Wọ wa gu na nẹ do. Ẹ na nọ kọ ma gbe na, na, na gbe. Ọ sẹ gbu, sẹ gbu wẹ. Ha? Sẹ gbu wa. Ilẹ Nigeria ma ne khui. I vbe sẹ ebo, I vbe ẹdẹ ebo ka ebo yeye. Ẹ kan wẹ. Wẹ mẹ bo. Wẹ mẹ bo. Mẹ a jẹ ebo. Sẹ wọ gbo nọ sa. Mẹ a jẹ ebo ju amọ wẹ, abi. Dọwọ nu ẹ. Ọwọ gbo ẹ. Wẹ mẹ bo. Ni ya bo. Ẹ mi bo, ẹ mu lẹ na na. Ẹ mu a de. Isi ayi Nigeria, i ma kọ mẹ. De mu mẹ, de mu mẹ, de mu mẹ. Na pẹ̀lú igho ni mẹ, ne mu a de. Ọ ha gbona nẹ do. Ọ wa bu kpẹ otọ. Ọ si owa dududu. Imẹ wa nọ fa. Ọ na le se yo ke fun ya. Ya, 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 de police ya gbo ẹ. Fi, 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 ọdọ. Fi. Ya gbo ẹ. Bẹbẹ. Bẹbẹ ni ko mu. Ọtọ mẹ gbe. Ẹsẹ wọ gbo. Ẹsẹ wọ gbo. Abu. Hello, sir. Abu wẹla na. Bello. Ohiẹn bọ. Oh, Abarele. Abarele. Ee, Nosa, iwu wa na, ọ la ẹvbo ebo. Wẹ, wa na ni ye flight ya rre, wa na la ẹvbo ebo. Ọ ma ye ne ma na ni la otọ la ẹvbo ebo. Ẹmwata. Ee. Otọ wa gele la. Otọ ma la na. Ee, yi mi. Iya yere. Hai! 2007. Na lele iho amwẹ so lotọ. Ma i sẹ desert, Abu. Wẹ a bẹghe emwi ne ọ sunu vbe desert. Avbe mẹmẹ ya rrie owa. Yeah. Ẹvbo ne wa wu lele lotọ. Iye mẹ, gho rinmwi, gho rinmwi, gho rinmwi. Ina imi ne ọ rrie owa, ẹre lele iran. Nosa, I ghi ma eha, ọkpa ye wa rre. Evọ na wulo ye ẹzẹ, mẹ ọkpa, ọ sẹtin do mẹ la ẹvbo ebo mẹ ọkpa. Abu ẹmwata. Iya. Iye o, wa i tama iran vbe iran ẹ? Vbọ wẹ i? Do wẹ ghi nọ, u ya gha mẹ ne ibiẹ ivbi iran wulo ye ẹgbua. Ọ ni gata. Ọ ma ta. Sọ ne iran re zodọ a. Iya bu. Ee? Agbọn Osa obọ rre rhie egbe ma mwẹ. Di mẹ ne rhie ya wẹ. Ayen ni a deghẹ igho ne ọ rre ẹkpo iran wẹ ya cross ne u viọ ne gigma. U fi obọ lele iran ẹkpo ya cross. Nosa. Igho ma rrie ẹkpo. Mẹ na mi ni, wẹ u wẹ i. Ẹkpo wọ te bọ ni mẹ na. I ma blame wẹ, Isọkẹn blame. Then Isọkẹn ne ọ mu wẹ la ẹvbo ebo, wa ya rre by this time. Abu mẹ wẹ tie ẹbọ na. Wẹ mẹ fi bọ yin, wẹ mẹ fi bọ yin. Mẹ nọ na blame wẹ rhọvbiẹ. Wẹ mẹ fi bọ yin ẹkpo. Mudia. Vbene uwa wa kpa na, ẹ jẹ egbe gia vbe irẹn ọkpa. Mẹ ghi, mẹ ghi, mẹ ghi, mẹ ghi, mẹ ghi, I think they have food, you turn the ọkọ. Sẹmẹ. Oh, no, but we Egbe mẹ, Isọkẹn blame. Then Isọkẹn ne ọ mu wẹ la ẹvbo ebo, wa ya rre igue by now. Ọ ma wẹ sẹ, Akian. O mẹ fi bọ yin ẹkpo ya, Ẹ, Akian, bye bye, wẹ sẹ. Bye bye. Ẹ i rre. Emwi ne u tama mwẹ, u ta nẹ. Ọna wa ta lele mẹ khian. Hai! Ọni eva wa wu, ebọ na wa kpasian. Ya ya sẹ do, ee, ee, ya sẹ Nigeria, ọvbokhan ku mianmian uwa. Ya sẹ Nigeria, ee, ee, ya ya sẹ do, ọvbokhan ku mianmian uwa. Ya sẹ Nigeria o, ee, ee. Ya sẹ Nigeria, ọvbokhan ku mianmian uwa. Ya sẹ Nigeria, Nigeria o, Nigeria. Simon, si wọn gbe. Ya sẹ Nigeria, ọvbokhan ku mianmian uwa. Nigeria, Nigeria o, Nigeria. Nosa. Hey. Kẹkẹ ló bá sọ. Ọgọ na ye wan. Okay. Sọkan wọ wọ gọ. Egusi nọ, egusi ni viọ ne Nigeria. Wa egusi? Eh? Viọ ne Nigeria. Una mi we, wa na, give me space, ayi balcony. Mi gbara gbara, ya ke wa mi space wo wa na, na ve mi ji. O tu egusi rre Nigeria. Ere do ya. We have payment to also one. Ọgọ ne mo go ha ya Nigeria. Wa te egusi nọ. Wa ha ya Nigeria. Na ma go na. Ọmọ na ya ke aso. Mẹ bo ya lu wẹ, use and dump, ya wẹ, ne ya o. Eh? Ere ya fair. Ọkpẹ ne u ye owa sẹ, ẹ complain, ọma mwẹ use vbe owa. Bẹrẹ ẹ da giẹn ẹvbo, gana mu rẹ, ọrẹ rẹ khian ẹvbo. Na ko nonsense. Eh? Then wẹ ya do ne riẹn ke ya fẹ ya do. Te egusi a vọn sẹ wa nẹ. Eni go ya fẹ ya vọn mi space vbọ. Wẹ ke ya do. Full truck mi a load. A fa ni heavy bag mẹ. Wẹ ya Benin to Lagos. Benin to Auchi, ọ be Lagos to Warri. Ọ ya o. A la moto ke sunu a wa san to re nẹ. A vbe be aye wa o, bu sunu la o, bu vbe be. Wẹ ti a de wa wẹ gbe. Izi na ha mi be na. Do a zi egusi la ra la re. Ebe na, u rẹ ebe ni, ya wa, ya. Ah, ka mi sẹ. Ebe nu mẹ. Iyi, ghẹ ko. I, ẹre mẹ ya mu la, wa ya ọjia. Ebe ni, ọ ru 30, a ya mu la obo wa na. A pe ni wa na, mu la wa na, ọ rhie ebe la wa, mu wa vbe ke Nigeria rre. Unu ya wẹ egbe wẹ. Ghẹ ko. A gbe uẹ. Sokẹtẹ wa tama mẹ. Ma mwẹ ebe, a wẹ mwẹ ebe, ọ ma wẹ. Ime. Ma. Obo so, no, ta fa. Ha wẹ, a kha vbe obo. Nwa. Ọnukpo na gba ya mwẹ ebe, obo lọke mi a fẹ khin. Igba ya put ye, but iran di na mwẹ ebe, ma mwẹ ebe. Ego mẹ na, koko fight, na, ya vbe ne oku yo na. I khin ya cancel ego na ni kha ma wẹ, ya fun vbe rre nẹ. Na kugbe ya put it from the beginning. Wa rre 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 khian street, rre miẹn, wa kun ye kpo. Mu egusi ye wa. To be my jeje. So can mẹ miẹn ebe. That is it. Imẹ ni na miẹn ebe ni ya ye wa. Wa ya ye wa. Egusi mwẹ ya ye wa, vbene ọ rhirhi ya ye wa, ni ma kan mwẹ sokpan mẹ ye do. Na mu na digin, na mu na wa digin. Ọ ya sun wẹ. Eh? Ọ ya sun wẹ. Akate. A feel like when you power ni salon. Wo ne mwẹ be. Ẹgha be na gbọn na ma ma ẹ o. Hey! Emwi ne a ma ru sẹ, Awa ni ayo wa. Ọna esisi. Ah, ekene ebe rhirhi a ye. Eye wa. U ma miẹn wẹ tọ ghi zẹ be. Ya yo wa, u mu obọ wẹ ne odi mẹ ba kus, iyo wa. Ṣe bọ rere. Ẹdo, koyo. Afa. Ado. Eri ya ye. Oye se. Koyo. Ye na wo sunu da wẹ. Bọ sunu. Awe bo va bi wa, ọghe okhian te mu kue bu ya yo bo mu egbe kebe. Ẹ no sa. No sa. Wo we mi na do vbe Nigeria. Wẹ a ko wa rre ne uwẹ do mu ebo. Ma ni rre ma ma miẹn ebo mu. I, uwa ko wa rre Chapman. Wa do mu ebo bọbọ na no sa. Ọna wa ta lele mẹ gha bi. Dẹnu ma na miẹn ebo mu na ni mu ko, ebe kite bu wa. Wa ru do mu no sa. Mẹ do gbe kita. Ọkpa ya bi ma blame wẹ. Okhuo ya bi no sa. Okhuo ya bi no sa. Ẹ wa na zua na, empty bottle wẹ come out if you are wa. Ne kue mu. Ọ tama ọna ta, a wa khian, ne do wẹ ivbi ye, ima ye. Iwinna ni yu. Ma winna yi. Iwinna. Rhie ya o. Eh? Tiyẹti. Amẹ na kpiti, amẹ na kpiti, rhie ya o. I tama wẹ ne iwinna gọọmenti iwinna. I tama wẹ, orinmwi ho ni khuẹ. Eh? Gualọ ka na khuẹ emwi mẹ sọkan ma gualọ. Wa ya gualọ iwinna gualọ, wa te gualọ na. Eban vbe mẹ sẹ na. I do ya la carton biscuit, la carton sweet. Vbe warehouse, mẹ. Mẹ. Ẹ ma gualọ emwa ne ọ gia ticket vbe Etrama Park, mẹ. Before 9 o'clock te tu owiẹ. I miẹn driver ghe ne ọ gberra 200,000. So ke mẹ. No, sir. Orinmwi khian na khuo. U ma na gualọ ekẹn na khuo orinmwi mẹ vbe ebo, I ru emwi ọvbehe. Wa ya khuo orinmwi mẹ vbe ebo. Orinmwi khian khuo. Igho ne ọ kpọlọ gualọ. Ẹmwata. Ẹ kọbi kọbọ. Ẹ ya wu na khuo ẹ. A ya wu, I wa fẹ wu nẹ vbe construction, wu fabrica, wu. Sọrọ fini be ka fẹ, gba ni vbe wu ni da la obo na fẹ vbe wu na. Wu, a ke gbe. Wẹ fi kpẹgẹ ni mẹ. Gbẹrẹ wa. Ah, gba wẹ lera ne hia khuo ẹ. Iyu ẹ oni khuo. Wu ye mẹ nia. I ma do wu nẹ. Ẹ ti wẹ gba ẹ. I iron sponge ni ya khuo ẹ. Bẹn ọ wu ni na, i de gbe bọlẹ, a bọlẹ ye kua. Wa na kpiti, wa na kpiti. Wa do wu ebo. Wa wu de ni mu, hia mu, wa wu de. Ọ gbọdọ yin, I tama wẹ ne, I yan lo ye wa ma ya ghe, sokpan dia gbe ni ba ẹ. Ẹ lọ bi ẹ. Wẹ mi gba ni. Gbogbo connection. Wa ya khuo emwi. Uzi emwi agbọn. Dẹmi ọvbe ni hia si ẹ. Ẹ wa, sọrọ ti wo na. Ẹ wa. Inigo. Iran mi gho vbọ. Iran vbe fabrica, iran vbe fabrica. Wa ya khuo emwi. Gbọ ni vbe wa nẹ ya. Ọkọ. Vbe na ma park mẹ a fi ticket ko wiẹ, ya sẹ nine. Mẹ mi igho ghe ne iran pay mẹ 1 month nene. Ọ gbẹn na, emwi iwe nọ vbe sọkẹn. Kpona ẹse. A vbe promotion wẹ. Mẹ gu ẹ guan. I tama wẹ nẹ. Very well. Ẹhẹn. Do ma miẹn, wẹ to wẹ lovbiẹ ne iran ya iron sponge khuọ wẹ. Sokpan vbe nẹ a? Mu ne iran khuọ wẹ. Anu sokpan vbe nẹ. Lahọ. Wọn, lahọ. N se ba na na. Do sẹ si aye. N se ba na. Na wa si aye o. Ka do sẹ ba ya. Mu na. Ọlọ, ọlọ, ọlọ. Mẹ wẹ mẹ mẹ le do a control. Uzi agbunu. Wọ́n na ẹ o, wọ́n na ẹ o. Ẹ fẹ́ gẹ̀gẹ̀. Sasa la o. Ayé ọ̀gá ni. Mama nọ ṣe. Mu aye. Ya khuo emwi. Sa mi wura gu ẹ. Eri abo ni awẹ o gana, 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 gana. Fine boy connection. Wa khuo emwi. Ya gbera bi nu, na gbera bi nu, nu gbele. Ya yo emwi rẹ. Wọ́n náà wá sí. Wọ́n náà ẹ, wọ́n náà ẹ o. Náà ẹ wẹ o. Egbe ne ọ ma de dọdọ e, ahọn dọnu ma dede o. Egbe ne ọ ma de dọdọ e, wa ghọta. Egbe ne ọ ma de dọdọ e, egbe ne ọ ma de dọdọ e o. Egbe ne ọ ma de dọdọ e, u gha mwẹ ye ne u mu dede o. Egbe ne ọ ma de dọdọ e, u gha mwẹ ye ne u mu dede. Egbe ne ọ ma de dọdọ e, u gha mwẹ ye ne u mu dede. Egbe ne ọ ma de dọdọ e o. Jima. Jima. Wa kpaegbe ma. Wa kpaegbe ma. Wa kpaegbe. Osanobua a diguẹ na, ya ima ne emwa na agbọn. Iye ima ne u la o, emwi ọ mu ima rre. Ima do rinmwian ruẹ emwi. Ma keghi koko otu ọkpa, otu iye ọmọ nọ, u gha ghi ma hia, ima ye siọn siọn. Osa wẹ sẹ. A ghi lo owa ye lo owa rre, a na wẹ ọ khẹke ne ima gha mwẹ iye owa. Iye okpokhuo, iye ne ọ re obọ gbudu, ọ gele ru emwi vbene ọ tae. Iye ne ima ye ke kọ, ne ọ te mu ima biẹ laghe. Iye nọ, na miẹn wẹ emwi rhọkpa ma rua ima vbe ore, otu ni na zẹ ima, ne ima bu uwa dee ye ima. Ne u la wowo, ne u miẹn ima yi. Iye ni ye, iye ni si ọghẹe ne ọ ma gia mẹ gbe osorue. Iye na ghẹ ne uwa ya gbọmọ, wẹ sẹ iye ima. Ima họnmwẹ ore, iran tie mama, mama, mama. Ha. Ma na gha wẹ wẹ, dọmwa ne iran tie mama na, rhunmwuda wẹ wẹ, eya, mama, mama ọ ghi kpọ, mama ghi tie vbe eya. Ma na zi egbe ne ima họn ọmwa na tie mama ni. Ẹ ọmwa na i sue ni wẹ, wẹ avbe Jesu ọbo. Ah, ẹ ma na wẹ wa khẹke. Ukpo na khẹke wẹ, wẹ vbe gele sẹ ne ima ye egbe kọ ne ima ya zẹ iye. Ọ yi ma bu wẹ a dee yi ma. Ima u la wowo, ne u ghẹ si ima ye idun, ima kpẹkpilo, ne u rhie obọ ima ye ke ne u la wowo yi ma. Dọmọ yi. Osa wẹ sẹ. Vbe ọ ghi mẹ, I te wa kha ne I ghi mu ye owa, zẹ vbe uyinmwẹ eso ne emiti eso yin. My dear, ya ye uwa na wa rre uwu ọdọ. Ima ya wa rre uwu ọdọ. Da emwi ne emiti ghi ru vbe ẹvbo na, akhuẹ, a wẹ to match. Ne ẹmwẹ iran gha ku ekẹn. Ne ọdọ ma rhie igho na gu ọdọ ẹvẹn. Iran khuẹ a wẹ biro blue o, turquoise blue o, ẹdẹ ọkpa wẹ pepper red, ẹdẹ ọkpa wẹ bottle green. In fact, ughughu ghan, iran zẹ. Nene ọ kẹkẹ ne iran wu. Emwi ne ọ gbae. Eso do rhunmwuda ne a miẹn eke na miẹn igho, ne a miẹn eke na gu usu, iran ya gbala mu ghẹ. Even sẹ vbe ya ku esi ku eso, wẹ a ghe emwi ne ikhuo eso ya gbe, vbene ekpẹn iran gha gbọnmwẹ iran na, ọ iran mianmian ghi iran rre owa. Kevbe wẹ, iran sirra wẹ si ayọn ye table, iran gha bilẹ, iran gha bilẹ, iran gha bilẹ nẹ, wa ayọn nene, wẹ ne osu nẹ suẹn akpagbe yọ. Kpẹrẹrẹ, kpẹrẹrẹ. Iran gha lẹ yo lẹre vbene ufẹn la ẹmwẹ. Egbe vbe rẹn, emwi ne ọ gbae. Kaka. Rhunmwuda ọnii, mẹ a do gha ghe ne emwi eso, vbene emwi eso ya yin. Emiti na wa khan, mẹ kue kha wẹ, mẹ ghi deba emiti. A ma wẹ te imẹ tobọ imẹ khian mu ye owa. Da emiti eso sẹ ka iran si yọ mwẹ egbe, ọ miti iran wa. Wa tọ kpẹ yi ma. A rhe miẹn ighẹ te ima da koko emiti ni, uri ne ọ khua gẹdẹgbẹ, ọ wa rrọọ. Oni mwẹ khama mwẹ wẹ a da zọ ọmwa wa khin. Yo, wẹ sẹ ye. Wa tọ kpẹ yi. Wa tọ kpẹ yi ma. Okhuo, mẹ ko wa vuọn, ọ wa khin, my dear. So, rhunmwuda ọnii, rhunmwuda uwa, I kue yọ. Yo, Jima, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. No, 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 no. Wẹ sẹ, Jima. My dear. Wa tọ kpẹ yi ma, wẹ sẹ. Wẹ. Wa vbe gentle dia, wa vbe sunu na. Yeah. Ena he tiger, na wẹ. Wẹ a ya toba mu ẹmwẹ na yẹn wẹ. Edede mu. Na ye mi na. Ẹ n dọkpa. Na ye wẹ. Niko. Gua. What's the name of the Vbene wa toba mwẹ na, ya ye emwi rhọkpa sunu nẹ. Emwi rhọkpa ya. Kọ. Wẹ ni wẹ nẹ ban na. Ija. Ni ya to wẹ ya da fun wẹ. Okay o. Ka vbe tuẹ mwẹ ban. Otọ ẹre bun gbe a. Ahan, really? Ya to gba tẹ ọghe wọn. Ma. Ọna khọ ya to wẹ. Mẹ vbe khuọnni wẹ. Ni ya to wẹ ya wẹ love. Ah, ah. Less than 1 minute. Otu gba gba nẹ. No matter. Wa te nene mwẹ, mo gbo wi ye mwẹ wu wa. Jan, ya. Ima gbo. Ya, tama wọn, tama wọn. Otu na bu gbe. Ẹ mu rhọkpa. Wa gbọ rẹ vbe na, ẹghẹ ma na ro wa ye wẹ emwi sunu, wa vbe miẹn mwẹ igho. Unu wẹ a jere. Mi wa rhie mẹ ghẹ ni 1000 naira. Akaba ma gha rhie one five mẹ, mẹ rhie 1000. Owo ta, ọsọ ni. Ẹ koko gha kpe na. Ma gha rhie lẹ. Ya ba yẹn. Ẹ ye ni gha rhie mẹ. Ẹ ma kpẹ gbogbo kpuku sẹ, ẹ te mi vbe ma na rhie 1000 mẹ. Wa rhie lẹ. Ma rhie lẹ. Ya lele wa vbe yi ku wẹ na mẹ. De emwi rrọọ ne uwa tama mwẹ, wa ta, de emwi wa wa wa. Ẹ ghi rre fridge. Ni mẹ na de mu kpakpa ya. Manager. Enu mu ye na gẹgẹ. Nurse ke wa rre, nurse. Ọnẹ. Wẹ ghi mẹ vberriọ a? Ta. Ta hin. Dusuan si mwẹ nẹ. Dusi wẹ nọ ma nọ. Ẹo. Kọ. Ini je mẹ, emwi sunu. Ya, da si wẹ ye na. Emwi sunu wa. Ẹ, ọni o. U jere ghẹ. Ya ma vbe ghẹ na wẹ. Na ghe mẹ bo, u jere. Yes, yes, yes. Tama wẹ na. Bo sunu. Mẹ bo na. Mẹ bo. Ah! Problem mi dọ ni na, mẹ bo, mẹ, a wa se vbe tọ mẹ. Ẹgbọ ni. Igbo na mu ọba dọki. Ẹo. Okpia ẹkhu. Okpia ni ka ma mẹ bo ẹghẹ ni. Ẹhẹn, ne ọ gha mu igho nuẹn ẹghẹ ni. Ẹhẹn, wẹ ghe ke ẹghẹ ni a dee. Ma travel. Ẹvbo te ọ rre vbe akhuẹ. Eke nọ dee? Ah, ẹ ma na. Uwa ma? Yes, of course. Ẹne ọ do a gha vbọ rre, wa mu tuọ. Ẹ kpẹ ogbe 45 minutes to 1 hour kpa nana. Ọni ghẹ yọ ne uwa wan, ọ wa la wa 12 ne uwa, I ya khama ẹvbo tama khin, da ka Africa. Ọ ya gboleghe. Ẹ wa rre kpa nẹ? Wẹ ne wan guan na, wa wan. So, okay, why when it, kai? Vbene kai, kai. Irẹn, ẹ, ọmutọ mwẹ, wa wẹ ne I ta. Ọnii nọ wẹ mẹ mwẹ ore. Ẹ u tama mwẹ na. Wẹ ore mwẹ dee. Ẹ i rhie o. A ghi tie ore wẹ na. Okhuo ne ọ mwẹ ore. Wẹ bọ dee ọ te mwẹ ore. Ọ gbe 1 hour, 1 hour, ma kpa nẹ, or 45 minutes. Ẹ rhie ọkpẹsẹ. Egbe mwẹ na ru agha na, iran kpẹ. Mẹ kpẹ vbe ẹvbo wẹ. Ahian. Mẹ kpẹ vbe ẹvbo wẹ. Du wẹ kpẹ. Mẹ kpẹ. No, dia de like papa gbe bed, je gbe ya guọghọ mwẹ. Do kpẹ. La ni ma. Ah. Tẹmẹ bo wa tẹmẹ kpẹ. Ne u na rhọ mwẹ fua ni, I kpẹ. La ni ma. Ah, ya miẹn igho nọ vbe kpa. Bi ọsẹ. Ọ ma vbiẹ. Alẹ ne u ghi la wa lo vbe tẹmẹ. Sọkan wẹ mu mẹ khian, khian, khian. Wẹ rhie ọnii, wa wẹ. Sikọdọ, sikọdọ, gọmọ mẹ gbe sikọdọ. Wẹ na gọmọ wẹ. Rhie ọnii na la wa lo vbe. I la wa. Gbogbo de wa khọ ni wẹ na yu ẹko vbe na. Sọkan. Ẹvbo ebo ni mẹ rre sakan ẹka nọ. Wẹ ghe o. Ẹ tọ nere o. Ẹ tọ nere na, ọna khe sakan ẹka ẹ. A rhie na lo vbe ẹkun ta. I lo vbe ẹvbo mẹ, okay. Sikọdọ, I lo vbe. Vbene hin, wa viẹ ẹkhọ dee. Mẹ viẹ, mẹ viẹ ẹkhọ, mẹ ya khian. Emwi ne mẹ vbe na, ọtẹn mwẹ, ọ do avbe a bu wẹ zọ na. Mẹ ma bẹghe sọrọ kpọkpa wa ye yi nian. Baba, irẹn ghẹ ọdọ mwẹ, a bu wẹ zọ na. Ogun khama ima tune ghe egbe mwẹ. Ne ma khama ni ghe egbe ẹ. Ne ọ dẹdẹ kunu jori. U mu ọrọ ra, a dẹ ọkpọkpe. Ghẹ, wa ebe ba gu nuẹ. Ne ọ ju ju gbọdọ ọrẹ mọ na. Damọ ẹ. Wa kpa ọgbẹ, u do la wa ota. Lare, a da wa da rẹ. Ebe ba gu nuẹ. Vbe da kpakpa, vbe da kha ma. Wa van ọmwa na vbene ikun rhia wa. Ukhu ọba ugbẹ gbọn, ugbẹ desi, ugbẹ kodo ne iran vẹ wẹ de yan wẹ de. Vbe te ugbẹ, uwa ọmwa na do a van ọmwa na. Dan wa mu ẹ, Sokpan uwa ma mu ojo ẹre ghẹ imẹ. Wẹ na khuan mwẹ ne u fi emwi. Ekhue mu uwa eva na miẹn ukpokpo wa ya gue. Uwu ẹzọ ni wa la biẹ. Mẹ wa bẹ sọtọ mwẹ tẹlẹtẹlẹ ya dee, ẹ a vbiẹ yin ebu. Ne ọ bun sẹ wẹ wẹ, e baba, la gue da wẹ da fo mwẹ, ekpe ba ira na, ọ ma tie mwẹ vbe. Avbe uwa ye rriọ. Ha. Wẹ da lẹ pa, ẹzọ mọ mẹ gu rria. Ẹzọ mẹ gu rre. Iwọ ọkpa ye owa rre, vbe ovbi ọna na wa ota ira ma le. Ojo ma rẹn uwa, mẹ rẹn uwa gbe, ojo. Ra ra iran gui. Vbene iran gui sẹ, ọmọ fo bian. Ẹ a ye. Ra ra, a iran rhọ ọmọ ni vbe otọ, ẹ ọghe iran nọ. Ọ vbe kẹ nẹ ne ọvbokhan na nian, uki vbe gberra ẹnẹ. Ọ na ghi kun ẹzọ ne iran gui evba. Ọnii yẹ. Lẹghẹ vbe ọvbokhan na gu mwẹ guan odẹ. Ẹzọ ne ọ kan kan ọdafẹn na. Ka fi ẹre khama mwẹ sẹ wẹ ghẹ. Ọ wẹ uwu ẹzọ ni, ọ wẹ ọ gbe vbe ye ẹku kia. De o, ọnii ne ọ wẹ te uwẹ a ma kherhe, mẹ zẹ vbene ọ te mwẹ ta ba. Baba, iran ma, ba gba oke a. Era mwẹ o. Ai, mẹ da ta fo baba na. Ma gba oke a. Lare, ẹ ma tu, wa wo kan. Wa gie ẹre na ka o. Ne wa keke. Ne uwa ya rhie owẹ, ne uwa rhie uwa ka lele a de mwa. Wa ma ne gbe u kherhe. Wẹ ne wa ya gu ẹre, wa ya biẹlẹ. Mẹ mẹ emwi ne ẹzọ mọ mobọ khin vbe na je na. Ẹ ọ sa jọ mọ rre. Every year. Ẹ, wa gu sẹ. Mama te gu iyọghọ ọmọ. Ẹ, Ojo, vbene ọ ye na ẹmwata nọ, mẹ khian sẹtin iran eva. Vbene ọ gele kha ni vbe Osa wa rhie ọmọ rre ẹmwata nọ. Osa yan ọmọ. Matthew, wa ru kha gha eso owa nian. Wa i ya suẹn ẹkẹ na kpa, wa lu ye mu ye eke dagbe. Wa wẹ lu kpọkpọ ukpe eva, ma gha rẹn ighẹ ẹzọ ni serious, na do bu ẹre ne uwa. A wẹ, ma tu wẹ mu, uwẹ mu yan mẹ. Ẹgẹgẹ, wẹ do gha ye ugbugbe ladian ọna. Ẹgẹgẹ! Ozo, wọ bu ẹki na, wọ sọ na. Wẹ ọ ghi mọ sẹ ẹzọ nia? Iya, nana miẹn okpokpo iran gu wọ fian rre emwa na. Wẹ te sẹtẹ wa wẹ. A tota lo ki a ya rrie ayọn guẹ. Ẹhẹn, ẹ ọtẹn mwẹ o. Ẹmwẹ wẹ ta ba ọtẹn mwẹ. Ọna rhie ma wẹ Matthew ẹ wa ye. Ẹ o, ọ bọ wẹ khia. Ẹdẹ ọvbehe, iran wẹ gbe wa gu ẹzọ vberriọ zẹ. Uwẹ ne ọ sẹ ọgha ẹkuẹ lu zọrọ ọkpa, wa gu ẹre ude. Ẹ ku ye Matthew. Ẹ, wẹ fi ọ de do rhie. Wẹ wa miẹn afo. Ẹ, ku ọgha vbe na gha tẹtẹ. Ẹ vbe fi aro. Ẹ gie gbe ọkhọ ọgha Matthew. Ẹ, wẹ ma rẹn Matthew ne uwẹ si ni ghe ne ọ na ka ye soja ni. Ọ wa si Morocco na, wẹ gha do dukun. Emwi ne ọ mu khian kpa nẹ, ọ khian ma na kọ gbe mwẹ yan. Apopo. Wa ta ẹghẹ ọdọn ọdọn. Ọ rhie evbare vbe na rhie evbare. Ah, Amogun, why did you kneel down? Ah, honey. In my country, Nigeria, that's how we greet. It's my brother. I just came not up to 3 months now. Yeah, it's no problem. Let's go inside. Okay. So, control me. Sọkẹn. Mẹ, awa, i sẹtin ọna. Sọkẹn. Sọkẹn. Ladian, ladian, ladian. Awa, i sẹtin ziengbe. Han, mẹ ne ọ khun mwẹ egbe. Digbe ni sua ziengbe ne uwa mu ebo la wa, mẹ i sẹtin ziengbe. Wa eva ladian o. Okhuo esagiẹn dee. Ọ sẹ egbọ ni rre. Isọkẹn! Wa ka wẹ ọghọmọ na, ọ na ba ẹn. Wa gua, wa gua, ya wu ju wa vbe bolu. Isọkẹn, ya gbe ẹkun na. Iyo, awa wua, awa wua, mẹ sẹtin zi ọnọ na. Ọ sẹ egbọ ni rre, emwa ni kẹ ya kue Isọkẹn, vbene iyobọ sẹ gha nọ na. Isọkẹn, ikue, ikue. Osanobua nọ gẹdẹ ya, wa ya gua gbe wan. Isọkẹn ne mẹ gua ni sẹ owa. Hey. Wa ẹwẹ, wa ro ne egbe ọkhọ nian Isọkẹn. Wa ladian vbe owa na, kugbe evba te ne u mu la owa. Isọkẹn, mu okpia ba mwẹ vbe owa. Iye mwẹ a wa. Mami, Agọyi. Isọkẹn. Agọyi. Mu okpia die owa. Ẹhẹn. Ne ọ ba gha gha ni, u mu a die owa. Mẹ vbe gu mwẹ nọ. Hey! La wa sẹ mẹ gbori kita. Iye Isọkẹn. Ọmọ, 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 u ma na zọ. Isọkẹn, sọ na fo ya kie. Aya mi. Ẹ na ẹ bo. Isọkẹn. Ma ha ẹ bo, ẹ bo, ọ sẹ wa. Ọ wa mi. Nko. De mi mẹ du wa e. Ka fun wọn khin, ẹ bo ni khin. De mi wa ya bo. La ni sẹ mu na ya. 500 ẹ ka mi na. Mẹ o ni lọ wa fẹ Nigeria mọ. Mẹ o. Isọkẹn. Wa te. So, uwẹ gba ọna ti wọ́n ya mẹ do. Ọna ti wọ́n ya mẹ do, ẹ wo Isọkẹn. Isọkẹn, ọna ti wọ́n ya mẹ do. Nsẹlẹ de họn. Come out, come out, come out. Ẹ wo, come out, come out. Hey. Aja, aja, come out. Gani, anu wa sẹlẹ. Welcome. Hey. Ije. See, see, I can't take this anymore. Come out. She's my wife. Good man. She's my wife. Yes, she's my wife. I pay this home. You pay this home. You are saying, me? Usara. I don't like it. She's my wife. I don't want to see you here. Don't come here again. Why? You might want to. Get out of here. She's my wife. We forbid. She's my wife. I don't want to see you here. If I see you here, I will use bottle. I will tear your head. Leave me. Hey, Sabobo. You call the police. You call police. Go and call police. Go to Adeyeye police station. Go to CCRD. Adesuwa, go to, go, go. Go, go to Adeyeye command. Ọ sẹ gbọdọ le, you be no pa mẹ na ide na. Deni bu ayi ne gbe mu, no ya go. Deni mo gbe ni. Isa, iya e ya da ibu na. Wa ji mo re ko le ko re. Wọ́n ní ọjọ́ polisi rẹ̀, ẹ jẹ́ wọn sí ọ, ẹ ní àti ẹ̀ náà yẹ fún ní tiẹ̀. Ẹ jẹ́ Amadi, Julius Amadi. Amadi ya o. Ẹ yà mú adé police station gba wọlé. Deni bi nínú station adi. Akí adé gbàgbà. Yakuya, akí na yóò ẹjọ́ na gbọ́n na gbọ́n na. Iye ìgbà máa dé kò. Ọ á rí kòtò gbogbo mú. Iti Germany ya. Wọ́n yà bá dọ̀lọ̀. Nàbẹ̀ ní gbé iti àbú. Dọ imẹ. Dọ imẹ. Abu ẹ bẹ bọ a. Buma ẹ wẹ bo. Jẹ́ bá isi ọyẹ ẹ wẹ bo a. Hey! Julius Amadi ma wẹ, chairman papa ma wẹ bo. Iran tie commissioner. Wẹ, imẹ a tie ebe bo ama kpa na nọ tie commissioner. Na ni nọ ye na ma wẹ bo. Usa. Ṣé gbọ́ ni re? Usa. Yes. Hey, Luna. Mari wẹ. Nigeria ma na fẹ wọ. Awe mari Nigeria. E bo nu gene. 11 ẹ o na 11 ghe. Hey. Ya, na go try. Ẹ wá lẹ́fọ̀ sẹ̀rí àmà bá. Ìyá wa kí n bá lè bọ̀. Àwọn bá yẹn yà, mi àjẹ yìí. Làágíá. Ẹ Germany sí ọ, ẹ gọ́nà, ẹ sójà ní sí. Ẹ Germany sí ọ àti bàbá ló wà ká lẹ̀ dùn náà. Ọ̀nù mẹ́ náà, ọ̀nù mẹ́ náà. It's okay. No. Uwu mi kene. Ọwọ, evba ni wa ma. Emwi ọkpa ne ọ ghi rrọọ wẹ obọ ọkpa ọ vbe side ọkpa vbọ, emwi ye rrọọ. I ra kha miẹn ne ọ yan wa ne ọ silo emwi hẹ evba rre. Rhunmwuda 100 by 100 wa gualọ. Okay. Rhunmwuda container ni irẹn mu dee, 120 feet wa nọ. Ọnii nọ sa. Ọ ye vbe tan sẹ 100, ọ khian la akpo. Imoto a de khian, a khian ye obọ direct imoto, ọ ke gberra. Gbe ye ọwa nọ. Iye. Ọ kha ni odu ẹre ma kherhe ọ. Eno sa wa kha na. Eh? Iye. Ẹ o, iran miẹn ebe ne a da wẹ a sẹ odọ, a ma miẹn ebe a sẹ ye ke odọ a di Nigeria. Ebe wa miẹn ebe baba na. Wọ́n ma ikpẹ ni ẹ kpa. Odu ẹre ma, uzọla ọkpa wa gbe ne ọ sẹ evba, ọ na wa miẹn ebe. Ẹ wata. Vbene imẹ gu wẹ guan na, emi tie nẹ, ọ na wẹ baba ẹgbẹ ẹvbo obodo ni. Ne Osa na miẹn mi. Ebe bọ vẹ mẹ ti ne ọkpa wa ne khuẹ vbọ. A wa dia lu ebo. Isẹ. Ide nẹ, ọ ye yẹn gu wa kọ na. Ẹ wata. Udu ẹre ma. La khama wẹ, ede wa ime kẹ na da. Ìwọ ọmọ ìgbọrọ ya khama udu ẹre. Ba ere no sa ni khian. Hell, yes, who is this? Uwẹ wa zudu. Iran wa gu police gbinna, iran wa gu police lele iran. Arrest? O, wa i wẹ ne uwa mudia khọ vbe Eko, te iran tie ọvbokhan rẹn. Nene ọ mudia khọ vbe Eko. Ọ gha gu ebo gbinna, iran repatriate iran ọvbokhan rẹn. Rọ wẹ iran ma gie ẹn viọ emwi ne irẹn viọ ye otọ. Avbe ihẹ ne ọ wẹ irẹn rrọọ, eni irẹn ke viọ rrie owa, vbe emwi hia kua kua kua. Ọ wẹ iran ma gie ẹn viọ, iran wa gu iran gbinna. So, iran la plane nẹ nian. Iran ye mu ẹn tuorre vbe odi, ọ ye odi ẹre go wọ, iran ya tuorre vbe ota. Ẹ nọ. They are lying. Wa gualọ igho lele egbe o, iran mu ẹre rrie Alagbọn, ọ sẹ Alagbọn nẹ, ọ gbe igho gbe. Iran vbe okpia biẹ Enosa. Do ya arrest nẹ? Ẹ, Enosa arrest. Ẹ, ọ wa gu ebo gbinna mẹ Enosa, ọ wẹ iran repatriate iran vbe okhan. Gu ẹn tie ọse mwẹ ne lawyer. Ẹzọ ke ma ta vbe sẹ Abuja, ikpia bo ya fian fua. Edeke iran na mu nẹ, iran na mu nẹ. Iyawẹ na kọta wẹ nẹ mẹ, vbene Osa ye. Ẹ vbe bọ ye. Ẹ, ọ vbene wẹ ya tẹlẹ bọ, wa te lawyer ọ Nigeria wa na. Mẹ wẹ, avbe ke ma vbe ye, ya ke ma gu ẹre vbe obodo ni, ọ ya vbe ne ota ni tẹ mwẹ. A te gbe vbe rre mwẹ. Enoboko na ghi ye na ye, emwi ye vbe imẹ. E a ghẹ sun ya gbe ebo. Ọka ne ọ giẹn vbe ikpokpo igban. Orukhọ ne ọ ma rhie ebe, ẹ ya ghẹ sun, ọmọ ne imẹ ya hio. Lawyer Samuyi, mẹ ọnii, Ẹdo wa ni ye nian. Iya! Ama. Ama. Eni wa kpa na nian, ọ wa yẹn ku gọgọ na. Mẹ bia gbe. Na wa zin egbe na wa do mu ovbi uwẹ vba, ka da fun ẹvba wẹ ni. Iye dẹ baba o. Mẹ sẹ evba, I sẹ evba, I rre owa na kọlẹ na baba. I rre owa wẹ, ọ ghi rẹn rre Ẹdo. Uzọleva ya gbe kene. Uzọleva. Bia hẹn wẹ. Ero hẹn wa sẹ ovbi uwẹ a nian, na wa do mu ẹvba wẹ vbe emwa. Ah, awa, a mu ovbi mwẹ tie owa. Awa gha ke ukpọn ọkpa obọ obọ mu la. Ọ ya wa ha. Ẹmwata nọ. Mẹ, ọ gha ke ukpọn ọkpa vbe ẹkun ni vbe na vbe ye khian. Erriọ nọ. Mẹ a wẹ sẹ ni ọ vbe Ẹdo na. Vbene ọ nọ ba ye ni mẹ ma rẹn. Ovbi mẹ ni a mu ẹdẹ owa. Mẹ te wẹ ma te, wẹ te zẹ yọ. Ẹ, ya wa kọn na kpa ba ni, vberriọ da la jọ kpa. Ẹ. Ẹ. Ẹ ma kua kẹ ga ye. Wa ta na. Mẹ te mu mẹ wẹ a te ma khuẹ, te ma khuẹ nọ. Wa wẹ. Ovbi mẹ ni a mu ẹdẹ owa. Emwi ọmọ mẹ ba ovbi mẹ ni. Hello. Ah? Ah? Eko. Hey! Bọki. Iye mẹ. Mo sọ, iye mẹ. Bọki. Ọ ghi Sake sẹ Eko nẹ. Hey! Ẹ ma ta, ọ ghi Sake sẹ Eko nẹ. Ọ ghi Sake sẹ Eko nẹ. Iye mẹ. Iye. Ọ ghi Sake sẹ Eko nẹ. Sake, wa sẹ Eko nẹ. Ima kama wa ni wẹrẹ yẹ. Ni mẹ ka ni ma sọnù na. Ọ ghi Sake sẹ Eko nẹ. Iye. Iye. Iye ghi rhie na. Ima eke ni rhie o. Ima eke ni rhie o. Ee, Sake sẹ Eko nẹ. Mẹ. Sake sẹ Eko. Itama. Abu, abu. Iga tama. Abu, abu. Àwọn ọmọ yẹn ni ta ya wẹ ni. Ee, okhuo kọ. Iyẹn mwẹ ya nu khare. Afianma ẹdẹ rre evba. Emwi kherhe ẹ wa na khin. Mẹ ka winna iwinna ne ọ sẹ ọnọna ya fẹ ne emwa. Ghẹ, avbe iran, emwa ne ọ fua nẹ, avbe ọgbalegbe ni mu owẹ kẹkẹ vbe ọdafẹn ni. I gha werriẹ aro da iran miẹn kan. Iran hẹn wẹ ọmwa ẹ ọ werriẹ aro da iran. Mẹ ọbọ ghe Ẹdo na. Vbene imẹ wegbe sẹ, a kpe ma khu mẹ ẹvbo ima. Mẹ a mudia wa kpa, vbe evbare ma na rre ma do miẹn mwẹ. Ao, a ẹsùn a mu ni vbiẹ ọmọ obọ vbe. Baba. Ghẹ, I gha ghi zẹ iwu iran, I gha wu iran sẹrriọ. Iran vbe tobọ iran vbe rẹn wẹ azima ne emwa ne khui, ọlughae ne ọ wu iran, ne ọ wu iran fọfua ni. Baba. A lele emwi ne a ya gbe oghian ọmwa, sokpan ne ọ wu dina rinmwian. Ọ gha khọn rẹn nene Osa wa wu ye odọ. Ọni ma kọdẹ kan mẹ, ne ọ wa kan mẹ vbọ. Ọ wẹ ne Isọkẹn ne orinmwi, ne iran sẹ a, ne iran ghẹ deport ẹre gha die owa. Ra mwẹ, de uwu wẹ gha wa sẹtin wẹ wa ru ẹre ne iran deport ne Osa die owa. Ọkpẹ ni ke gu emwi guan ma họn, ọ wẹ ru igbain. I gha khama ovbi mẹ, mẹ ọ ka sa agbọn khẹ wẹ vbe mwẹ, mẹ ọ biẹ ọre, emwi ye rre, ọ wẹ ta rre gie orhiọn. A ma vbe gbe nẹ nẹ. A vbe gbe nẹ ba miẹn ye bure. Vbe ẹko mẹ gia zin ya sẹ a ye evba. Baba lahọ. Ee, kọ khuo. Tọ ma rọ. Ghe iran nian, ma miẹn ọnii ikpegho na ya mudia nian. Ọkpa na mu da otọ, nọkpa na vbe mu da nian, nọkpa na vbe mu da otọ vbe nian. Ẹmwẹ vbe na khian wẹ sẹ na rhie ovbi uwu ọkpa ladian, vbe ne a ma na rhie owa ẹre lele. Iran winna iwinna na nẹ vbe asọn, na miẹn eke na mu uwẹ gbe otọ. Ẹmwata baba, vbe a ghi wẹ ya re? Ne ẹvbo hia na go wan ruẹn ne u na kpe dididi vbe ehia na nian. Wẹ ya yi wẹ emwa ya ko rhiẹnrhiẹn yi. Ẹko ma nene iran, baba. Ẹhẹn, wa ni. Emẹ wa i khẹke owa rrọọ. Ba ni a lẹ khẹ gbe yi. Ọ wẹ to emẹ rẹ obọ na za wa bọ. Ẹ gia fian ma fian. Baba. Avbe eghian na. I ra mu ne ya gbe otọ ọkpọkpa. Isẹ. I ra mu ne ya gbe otọ nẹ. Ẹghẹ ni, a do rhie owẹ kẹkẹ vbe ọdafẹn ladian. Iran gha ladian nẹ vbe evba, u do gha ghe na gbe iran khian ye kevba ni kpa. Ma wẹ sẹ. Baba, a rhe te ra ta ọrọre na wa ta sẹ na nian. Odin ni wẹ gha rhie rre na. Rhunmwuda wẹ khian na winna iwinna na. Wa ru ya rhie 80,000 gu mwẹ. Iye mwẹ! Iye mwẹ! Kevbe na rhie ẹvbo ebo rre. 80,000. Ẹ otọ ni ma. Mẹ ma fi ghe ticket ba ẹre, ekpa wa fi ghe flight ba ẹre, wẹ a so. Ẹ o, ẹ yẹrẹ ghẹ. Baba, imẹ 80,000 lahọ, wa si ẹkọtọ, 10,000 kpa gue ni. Ẹ ghi yọ eni wẹ mu yan zabọ, 10,000 a wa. Ee, ẹ mu yan zabọ. Wa u ya rhie 60,000 gun esuẹn winna na ota na. Baba, ẹ wẹ ne a ọma, ne ọ gu emwa na gu mwẹ rhie otọ nẹ. Deghẹ emwi ya ghi de yọ, ọ ghi iran ghi so emwi iran, emwi ya ma nẹ, I do ya nọ kẹe. Avbe ima vbe rhie afianma rrọọ, emwi a ya ghẹ owẹn. Baba. Ni igho rre evba? 10,000. 10,000. Rhie ba ẹre. Aha. Rhie ba ẹre, awẹ ọkpa nọ rhie ba ẹre rhunmwuda iran ne uka, iran wẹ iran ko ye 10,000 ne uka ta nẹ. Wa do miẹn wẹ 10,000 ẹ u rhie ye otọ iran khian kue. Baba. Iran wẹ rhunmwuda. Ah. Ẹbọ vbe na do kevbe. Anyway, wa mu egbe ne uwa ya rhọn ko na o. Dẹdẹ ne I gha rre do mu emwi ne emwi. Ke ima ya fi ẹkpẹdẹ a ẹkpẹdẹ nẹ wẹ i sẹ dian. Baba. Baba. Wa dee. Han? De 40 nọ, 40,000. U rhie deba nọ na. Ma ọ, ne a miẹn ya winna iwinna ni kẹre. Ẹdẹ ne u de do mu emwi ne iwinna ye otọ khẹ wẹ, ẹ i ta na. Wẹ wa gha de do ye kpọnmwẹ. U rhie nọ kẹre. Ọmwa baba, ya ka ghẹ nẹ. Ẹhẹn. Wẹ sẹ baba. Wẹ sẹ. Iran baba. Dọmọ. 10,000. Irẹn ne wa rrie evbare ọkan o, ọ rhie igho ne uwa nẹ, wa mu egbe ne uwa ya zẹ ọbo nẹ. Ẹfẹfẹ, lahọ, ẹ ọ ya rre. U lahọ, emwi ne a gha ghi ru, emwi ne ọ diọn nọ, vbene a ya fa vbe ẹwẹdọ ne ọ ye ni. Lahọ. Ja! Ja! Holy Michael! Amen. Eba, ke imẹ ke Michael, te ima khian koko mu awẹ ye ẹmwẹ na. Ikpẹdẹ eha, ẹ ma ya mu awẹ yọ. Kevbe wẹ ma vbe ya tuẹ vbe ẹvbo ne ọ rhie vbe odọ nẹ. Spiritually o, ke imẹ ke Michael ma ya tuẹ. Ne ima miẹn eke na rhie esagiẹn Jesu ka ẹre hae, ne a miẹn eke na muẹn. A i bẹghe ẹre, a ma wẹ te a khian mu egbe gbe. Ọna ẹse ye Michael ru nian. Ma ye wẹ ne ọ sẹ na, ne ọ vbe, a ma wẹ. Ma vbe ye Michael te ima winna kugbe five and six ma yọ. Ma sẹtin ruẹ nọ. A miẹn eke na sẹ ẹre. Sokpan, awẹ ne ima khian mu, ọ gbe wẹ 15,000 naira. 15,000 naira. Ja! Ja! Ne ima miẹn eke na sẹtin mu igbinna na sẹ ufo mwẹ, ọ gbe wẹ 10,000 naira. 10,000 ya deba ni. U bẹghe olive oil na. Imẹ tobọ imẹ ya miẹn Osanobua ẹre do gha rhie ne ọmwa. A i ke ne amẹ lala eviẹn obọ. Wẹ ne crossing na la wẹ emwa na. Awa. Ke obọ ne uwẹ ke a khian wẹ miẹn egbe nana da. E wonder mate vbe nọ ni mẹ, mẹ ma rẹn. Obọ imẹ ọkpa na miẹn ọẹn. U ya rhie igho rre nian, ọ miẹn eke na te gbinna igbinna na nọ. 10,000 naira ẹ i ya khian. I ya fe na do amount to 35,000 naira. 35,000 naira. Prophet, Esaọsiọn gie mwẹ a die emwa na, ọ wu uwa hia. Lahọ, wẹ wẹ vbe ẹghẹ nẹdẹ, wa ne ọ ghi yayi na, wa miẹn ọmwa ẹvbo uwa, wa la erhunmwu nẹ, ọ na sẹ ne wa wẹ ne obọ ọmwa gba ẹre na rhie rre, erriọ imẹ vbe ya mu egbe gha dee. Ẹghẹ nẹdẹ ne uwẹ ta na, erriọ ima i ru egbe sẹ vbene ọ ye na. Lahọ, gu mwẹ rhie 20 nẹ. Ja! Jah. Jehovah. Jehovah. Our one. Ọ ma muẹn. Vbene ọ yi na lahọ, igho ne ọ gu emwa ne ọ ma sẹrriọ ye ye. Igho ne ọ gu emwa na ye zẹ. Iwinna bu ẹjẹ ma kẹ gbe vbe obọ nian. Ọ zẹ na fi igho. Lahọ, wẹ a ghẹ ẹre nian, igho ọ lele mẹ rre ma sẹrriọ. Ghẹ, a ghẹ nian. 20. Jah Jehovah! Jah! Viọ eva nọ kẹ ba ẹre. 2000 naira na, imẹ ghi ya la motor, mẹ mwẹ igho vbe. Ẹvbo ẹsẹ ọghe Jọn werriegbe, viọ eva nọ kẹ ba ẹre. U rhie igho sẹ obọ ẹjẹ Michael, u werriegbe rhie rrie owa, igho ni te ọ zagha ye ọmwa obọ. Viọ ẹre ba ẹre. Do mwẹ igho u trek. I wa ye uwẹ khian. Ọ ma, sokpan ne iran so ye mwẹ. Jah! Jah! Jehovah Ebenezer Emmanuel. Ẹ wẹ sẹ nọ. Wa ru candle na nẹdẹ gbe. Ne ọba na u ka ruẹ. I ka ruẹ nọ. Eke ne ọ na dọyọ nọ kẹ u vbe ruẹ. U viọ iguẹ ye otọ, u na erhunmwu, wẹ ne Osanobua ya miẹn eva vbe eke ne ọ ye nii. A sẹ a re. A khian, ne ọ ya wẹ. Kpẹdẹ a gha gba nẹ, wa dee. Iran sẹ a re. Vbe ọ ghi si ena rre, iwe vbe ọ ghi si ena rre, iwinna ẹro o, owa ni iwinna ye. Vbe ọ ghi si ena rre, iwe vbe ọ ghi si ena rre. Owa ni iwinna ye. Ibalegbe, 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 ọ ma gie odian sẹ ẹdẹ yi. Ibalegbe, ibalegbe. Wẹ wọn wa na mu gbotọ. Ibalegbe, ọ ma gie odian sẹ ẹdẹ yi. Ibalegbe nọ ye mwẹ o. Ibalegbe, ibalegbe nọ etẹn. Ibalegbe, ibalegbe nọ je. Ọna ma gie odian. A kie gate ni nuẹn. A i mọ kie, I do wa kie otọ na la owa. Wẹ mwẹ gate. Kọ, I do kpọnmwẹ wọn. Ye erhẹn ne ukoko, igho vẹ nẹ. Ikọ, idobo, ne ọ wu ẹre ne Osa mu lele ovbi mwẹ. Ne ọ yan deport ẹre, ẹ do tama wọn. Ọna, ne u na mwẹ wẹ ọ wu ẹre viọ emwi ke ẹvbo ebo die owa. A miẹn eke ne u ma na wẹ la, ne ọ do zẹ gha deport ovbi mwẹ. A na miẹn wẹ, eke ne ovbi mwẹ na miẹn igho ne ọ ya dẹlẹ emwi vbe container, owẹ ma rẹn. Ọ wẹ ọ yan emwi ne ọ rre container. Imẹ nọ na wa yi la wẹ gbe ba. Imẹ nọ na yi la wẹ gbe ba, ọ na nọ imẹ ya rẹn, u na ka fọ, ivabọ la wa gbe nẹ nẹ. A na deport emwi a die owa. I do tama ruẹn o, kọki ne ọ gba khẹ, ma kẹkẹ ne ọ dinvwu ya. Ikpẹdẹ a, ẹ i rhie nuẹn. Vbene uwa wẹ ya wẹ ne a na deport emwi a die owa, wa wa koko va wa va kuku gbe wa ya wẹ ne a wẹ gbe wa deport, ke Nigeria deport ẹre gbe a rrie ẹvbo ne ọ ke a dee. Wa wẹ egbe wẹ ne a na wẹ egbe mu ẹkpa a rrie ẹvbo ne ọ ke a dee. Ẹ o, tama mwẹ, tama mwẹ, de te sọkẹn ne wa ghẹ ru, ne ọ na mu ne Osa la ẹvbo ebo, ẹsẹ ọmwa vbe gbọnmwa. Wa ghe mwẹ, a ghe mwẹ ne ẹgugu Osasẹ. A ghe mwẹ, a ghe mwẹ. I do tama ruẹ, ọ gberra ikpẹdẹ a. A na miẹn ebo ma sẹtin do deport emwi Nigeria rrie ẹvbo ebo. Ya tama ruẹ wẹ eke ne ogi lẹsẹ a na fian uhunmwu. Bẹẹ vberriọ, ọ sẹ egbe sẹ ne ọ kpa. Igue ọmọ na do ya iyẹn otọ, do ya iyan nẹ. Ya tama ruẹ wẹ urhu a ya ni viọ ọba, ẹghẹ ẹku a gbọ mi la yi. Wẹ mẹ mẹ, u mẹ mẹ. Wẹ mẹ mẹ, wa rrie oja, wa miẹn, u na rrie oja. Ezogie, mẹ wẹ bu wa die wa do yan mẹ. A wẹ, a ma wẹ hia. Ọ wa ma nian zẹ, rhunmwuda mẹ te lobọ lo wẹ ne uwẹ, I ma ni ma te gui. I deghẹ ne otu gualọ ẹzọ mwẹ. Now I'm ready for you. Ikpẹdẹ a ne u rhie ne imẹ ni, ẹ i mẹ vbe rhie ne uwẹ. Ne u wẹ emwi kemwi, everything by thing. Ne ebo ya mu container ni bu ovbi imẹ a die owa mwa, ọ do khama wẹ sorry. Rhunmwuda container ni, 100 by 100 mẹ ya rent ye otọ vbe. 100 by 20 feet container, ọ vbe mẹ te mu dee, ọ vbe tan gbe company ni. I vbe ya rent police nọ, iran gu mwẹ mudia, a stop motor dian, stop motor dian, ne do switch container ni. Vbe nene erriọ, ikpẹdẹ eha, ẹ ya mu uwa fua. Iye ni a khian gu sẹ owa. Ọ wa yan emwi ne ọ rrọọ. Ẹki ọmọ wẹ to gu emwi Ẹdo. Wa si egbe ni rre. Ọna wa gha rre khọ na na emwi khian. Iho ni tama ruẹ wẹẹ, obọ ne ọ kha mu gbe okuta, uhunmwu mu iyan. Uhunmwu, I gha ru ẹsẹ rriọ, wa dẹghe ne wa ha. Ọ gha ute, ọ gha ute, wa sẹtin. Ekhue wẹ, I gha tama wẹ urhu, a ya rhie ivbi ọba. Urhu a rhie ivbi ọba, urhu a rhie ivbi ọba. Adeghẹ emwi zẹzẹ, I gha rhie emwi eso kan otọ mwẹ ban, u ke emwa na miẹn ọnrẹn a hiọ biẹ egbe. Ẹzọgie, egeti ni, ẹ u la rre, u la werriegbe. Ikue gate, wẹ gate. Ọ sẹ ne gate na. Ta vu lẹ kua. Ta vu lẹ kua. Ta vu lẹ kua. Ta vu lẹ kua. A vu lẹ. Ẹzọgie, wẹ mẹ mẹ a. Erha parlour ne uwẹ ye ni rent ni, egeti rre owa. Ibalegbe sọ. Ẹ o wẹ. Ẹ o wẹ. Akpọn Osanobua. U sẹ owa egbe na mẹ. I wa sẹ orọ ni rre ne iran mu kue ne iran mu werriegbe a di wa ne sọ mẹ. Iran rhie odẹ ne eso ni. Isẹ wa khian kugbe vbe igwe wa na nẹ. Ma fian yan yan fian. Ma Osanobua wẹ vberriọ. Sokpan, I gha khama ne Osa vbe erha. Erha gha ya wo okhuo ghe mwẹ, ọ na ya wo okhuo ghe mwẹ, ya khama ẹvbo, okhuo ekhin, sokpan okhuo ne ọ fian okpia ekhin. Egiamuso, ọ wẹ ne ya wo okhuo ya ghe mwẹ. Iran mẹ ma mẹ ovbi ẹtin, iran khian ye okhiẹ ne iran ye na. Rhunmwuda iran si oko nọ rre otọ na. Iye, a wẹ na gbe odẹ na ta ẹmwata, ẹmwẹ ne ọ rre otọ na, mẹ wa rhie abe. Ẹmwata. Adeghẹ te irẹn vbene I mu ne Osa la owa rẹn, I sẹ ebo a ne ọ khian ọghẹ. Ah, vbene ẹmwẹ la rre na. Ẹdẹgbe gbe ima ẹre emwa na. Ne ọ da vbọ, ma ke mẹ ya wẹ ebe, ke mu Osa la owa, I mwẹ ebe. Wa bẹ agbọn wẹ nian. Rhunmwuda wẹ u gu mu unu uwa ọdafẹn ne Osa, ne uhunmwu ne ọ ga nẹ gia kuan mẹ. Rhunmwuda u sẹtin mu la owa nẹ, u na wa ebo, u na khu ebo fua. Vbe ọ na mẹ na wẹ ebo ọ yan ẹghẹ ne u ya mu ne Osa ke Nigeria rrie ẹvbo ebo. Ẹ i ne Osa yan ẹghẹ, ẹ i ra yan ẹghẹ, ẹ i yan ẹghẹ. Uwẹ ghi mu la owa nẹ nian, iran na do si uwẹ ghi iyeke. De ni khin vbọ? I ghẹ tie ẹmwẹ ọdọ dẹ. Ghe ọdọ ne uwẹ mwẹ nian. Ghe u gbigbo di yọ aja. Mu ọmwa ọdọ nian zẹ vbe abọ yọ egbe. Ghe ọdọ! Ghe ọdọ! U mwẹ ọdọ o, u ma mwẹ ọdọ o, erha ne Osa Egiamuso. Ẹ o, ima wẹ khian viọ, I ra khama ẹghẹ okhuo ikhin. Azẹ okhuo mwẹ o. Ẹmwẹ na ta, de nọ kẹ erha ne Osa ye uwẹ. Vbọ kẹ erha ne Osa vbọ? A te mwẹ sunu vbe Europe, erha ne Osa ni ye obo lẹ. Erha ne Osa vbọ, erha ne Osa vbọ na. Iran police nọ deport ma. A yan ebo. Wẹ ne a da khẹ mwẹ, rhunmwuda ne ọ tọ sẹ ma ẹguẹ ẹse. Ọ ma ẹguẹ ẹse, erha ne Osa. Ẹ o, I ra wẹ ẹse rẹ, I ra khama na wo ye rria wọ ba mwẹ. I ra wẹ ẹse rẹ, iran vbe ra tian khian ye uwẹ Nigeria. Agbẹn te gbe miẹn ne Osa rhunmwuda ni owa na o. Ẹwẹ miẹn owa na, I gha miẹn owa na, owẹ ne ọ ya gha khian miẹn ẹre, ẹmwẹ ne ọ ya vbe tian. Ma vbe Egiamuso, I ma gba, ma wẹ ọ khian gbe osusu, ma gba miẹn ogho, te ọ khian gbe kidigo do khian ya. Wa mu ẹmwẹ a ghi ẹwẹ vbọ. Rre ne Osa, rre ne Osa. Hallelujah! Dọmọsa, owẹ ni vbe okhian ye? Ọ sẹ owa nọ. Eni Jesu. Edikata na wẹ ẹjẹ mẹ kẹ ma ru emwi ne ọ ma gba tẹ. Ẹjẹ mẹ kẹ a khama mwẹ gu iran ru emwi. Ọ ru ẹse ufo mwẹ, ọ miẹn otọ ẹre. Hey! Libanus. A rhie igho yọ mwẹ obọ, Bible a rhie ye. Igho ne imẹ rhie ne uwẹ, ẹ i do miẹn ruẹ werriegbe. Mẹ ghẹ ẹdẹ ni rre, I na ye 20,000 yan ruẹ, I na wẹ lahọ, 22,000 lele mwẹ rre. Gu mwẹ rhie ọna nuẹn, 2,000 ọ ghi vbe kẹ na ne I ya la imoto, uwa wa gua wẹ rre ugbẹn, uwu igho ẹse jẹ ma ke obọ werriegbe. Erha khare. I rhie nuẹn, ọ wa gba. Otherwise, igho ni zagha ẹmwẹ obọ. I na wẹ lahọ, wẹ khian ya la imoto, wẹ ne I ye owẹ khian. God knows. Iye owẹ khian vbe Ring Road, igbava, imoto bo khian vbe ku. Jesu gua ni dan. Osanobua gu ẹre wu, I ma na rhie balance mwẹ mẹ nẹ. I sunu nian. Imẹ bu uwẹ a dee, igho ne imẹ rhie ne uwẹ ni, ne u rhie mwẹ werriegbe mẹ, rhunmwuda iwinna ne uwẹ winna, ọ ma sẹ. Vbene imẹ gu uwẹ guan na nian, ovbi imẹ ni, ọ wa gu imẹ rre Nigeria mwa. Ha! Ọ ya sunu rẹ? Ma miẹn imẹ deba, nene ovbi imẹ ni. Mẹ ma gha miẹn ighẹ emwa na mẹ dee, rhunmwuda esunu, de tọ lele mwẹ a die emwa. Avbe ikando evba bu ne uwẹ rhu na, ọ ye ya gie owẹ tufo nẹ sin. Nọ ni ye sunu da ruẹ nian. Wẹ i khuẹ ke evba obọ vbe erhunmwu na. Wa vbe Uselu market mwa nian. I ya wa da so, I ya wa vẹrẹ. Ọnii na wẹ rhia. U wa rhie 22,000 naira ni mẹ. Right now! Epa, ẹ gu mwẹ return. Ah, to wẹ na wa da mwẹ o. Ọ ma ṣe o. Ah. Para khin wẹ nian. Then, call Agent Michael, ne ọ rhie nuẹn werriegbe, gẹgẹ ọ rhie mwẹ mẹ na. I hate call ẹ, sir. I do call ẹ, gu mwẹ call ẹ. Bia na o. Wẹ ne nọmba Agent Michael. Ọ gu mwẹ ni call ẹ. Call ẹ nian. Ẹ wẹ ya ta sẹ iran ni call ẹ nian. Call ẹ nian. A ma wu wẹ nọ, ẹ so ni mwẹ yọ. Epa, ẹ gbé phone mwẹ ya call ẹ, wa yọ line wẹ call ẹ. Kaba, kaba, call Agent Michael. Egbe call ẹ wẹ ka? Egbe call ẹ ka. Ye, egbe rọ ye mẹ nian. Iba ẹ gidi. Tie Agent Michael gu mẹ. Epa, ọ̀rọ̀ ti fẹ́ di. Iwe du ti bẹ di. Ti bẹ di. Du a rie mi, du a rie mi. Du a rie mi, du a rie mi. Ẹ ti bẹ di wẹ. Ẹ ti bẹ di. Ovbi mwẹ, wẹ wẹ ẹre emwi ya ẹre ọ bọ bẹghe. Asọn ni mẹ kpa ni mẹ ya fun wẹ. Mẹ ma rẹn wẹ asọn ni a mu ovbi uwẹ rre nẹ. Mẹ sẹ odọ ni mẹ ya fan, a na gha khama imẹ nian wẹ ovbi uwẹ ghẹ a mu ẹn werriegbe a die Ẹdo. Mẹ wa sẹ emwa na wa viọ wẹ ye otọ ta. Ẹmwẹ na do bẹghe ẹre nian wẹ erha ọvbokhan na ọ wegbe. Irẹn mudia yọ ne a na miẹn wẹ a mu ovbi uwẹ ke ẹvbo ebo a dee. Banbanna nian, okpia na, ọ si mẹ ẹvẹn nẹ nian. Emwi ne ọ rhie kevbe a si vbe ẹvẹn, ọ khian vbe a khẹ. Vbe igho ni, u ma ra ẹkua. Ma rẹn, emwi wa ye bun nian, u yọ nuẹn. Baba. Ọ na ye yan. Te ọ ye yan dunmwẹ gan wẹ, erha iran gbe ne ọ rhie ẹko, irẹn gbe ne ọ kẹko dee. Ọ wẹ ne irẹn khian ru mwẹ, iran ru ẹsẹ rriọ, I gha hiọ biẹ egbe, I gha ru ọna. Ẹ gba vbe vbe asọn, ẹ gba vbe avan, ẹ lare wa ro na wẹ. Baba, ẹ o, te ima wa yan na gbeghe, te ima yan na gbeghe. Ne I wẹ, ne a wa fian wa gie ore na mianmian ra. Ne I wẹ ne ọ gha ye okhian vbe ore ne ọ gie iku ivbiogiẹ. U gha do ru ọna wa fian wa gie ọna wu. Ẹ i werriegbe I de do viọ iguẹ eveva ye otọ ya rinmwian mwẹ, rhunmwuda ne ọ wirri unu. Tie ọnọ. Emwi ne uwa ru ne uwa ru, baba. Irẹn ni si ẹkun. Ni si ẹkun. Si ẹkun. Ne ọ miẹn eke ne ẹ gha sẹ egbe vbọ. Ẹghẹ ni, ọba ewawa gha bọ nẹ, ọba igede gha bọ nẹ, ọba oko gha bọ nẹ, ọhosa gha bọ nẹ, ọmọ obọ gha bọ nẹ, ọmọ owẹ gha bọ nẹ, wẹ ne ọ gha dee. Wẹ ne Ejemusa gha dee ne ọ do viọ iguẹ eveva ye otọ vbene imẹ khare ne ọ do ya rinmwian mwẹ. Vbene u tae ni rhie okhian wa ye zẹ, odẹ vbo, ma mina rhie ua na, ena ẹdẹ si mẹ ru mwẹ. Ena ẹkhua mobọ yeye, ne a dọlọ yi ni, ọ ye vbene ọ vbe miẹn mẹ ghẹ kherhe. Ma miẹn ọnọna, fian wa gie nọ. Davbe emwi ọkpa kẹkan wa ru mẹ. Wa ru. Owewe mwẹ ọkpa fi obọ mẹ rriọrre, owe mẹ rriọrre. Ukpa rrie owa ẹre. Ya zẹ ekẹn gun mwẹ vbe iba ẹre. Ekẹn ni ya ya iwinna, ọ khian zẹghe emianmwẹ ni kakabọ tua. Vbene avbe ẹgbẹe ọre ma na sẹtin ke ekẹn ni, emianmwẹ fo. Ọmwa vbe rrọọ ne ọ sẹtin ke ekẹn a? A sẹtin ka. Avbe ọkpa sẹtin ke ikpe kha ne otọ baba. A sẹtin. Ọnii nọ wẹ obọ uwẹ khian ke odukhunmwu. Ẹmwata. Ọ ke odukhunmwu. I vbe tama ẹn wẹ, a i si nene a wa rre owa. Baba la, ẹgiọ na fe mwẹ. Awa. Rhunmwuda, a i ye ẹki igba eva, a ma miẹn emwi dẹrriọ. Erriọ nọ. Ọna, ẹ i miẹn na rẹn deghẹ ẹbo sẹ, deghẹ sẹ. Irẹn ni gele rẹn deghẹ ẹbo gele rre agbọn na, deghẹ ọ gele winna kakabọ. Ọna wa fian baba. I ma mẹ ne ẹdẹ Igiamusa ya rrie azẹn, rhunmwuda, uhunmwu na gie egbe ọmwa re, ọ kẹsẹ. I gha rrie azẹn tobọ mwẹ a khọn ko ni. Wa gele rẹn wẹ ẹbo sẹ vbọ na. Ma baba, wẹ sẹ. Ibalegbe, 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 ọ ma gie udian sẹ ẹdẹ hi. Emwi ọkpa rre ẹvbo ebo ne ima viọ ye container ni. Baba, I ghi zẹ load container ni, load container. The television na ma miẹn, na ma ru ladian na, I na dẹlọ ẹe. 2018 model, I na dẹlọ ẹe, I na viọ yọ. Imoto na ma commission, na ma mu ladian odọ, na ma fian ebe. I na wẹ erha mwẹ need ẹre. Emwi ọkpa na I nọ do rre ẹvbo ebo ya fẹ. Emwi ọkpa ne gu mwẹ to ghe a ra vẹ ẹbọ ne ima viọ ye uwu container ni. Ọ orinmwi, amwa na agbọn. De te container ni dee. Ẹni ma ta na, wẹ vbe gbinna ediọn, ọ gba zẹ osusu ọkpa. A big man gha gu ẹre guan anyhow. Wa fo ne mwẹ, I wẹ ne u gbe obi rhunmwuda emwi rhokọ ne uwẹ viọ dee. E machine u yọ ma khian gele ọre uwẹ re. Wa ho ne uwa vbe a ye vbe bọ vbe ya khuẹ, ukẹ na wa lu ẹre. Ọ change wẹ. E ya ru wẹ. Vbene uwa ta nẹ, mẹ vbene iran de ta ye ovbi mwẹ. A bẹ emwi ku gẹdẹgbe owa o. Ma de yo ne I rhie obọ mwẹ ovbi mwẹ. Wa ka zẹ gie mu ye okọ nẹ. Mẹ ma ghe gbe ọ sunu uhunmwu dan ni gha do rre. U gha gu ebo ni gbinna. U ghi rre, wa rhie ẹghẹ ne ebo. Wẹ rhie igho ne ọ rrọọ. Baba, a point ni ma understand. Ọnii nọ, rhunmwuda te gusu de ọ, I wa bọ awa, ọvbokhan imẹ. Ebo wa sa mwẹ wa khuẹ khuẹ wa tuẹ ye. De nọ wa, I wa si egbe, I ya si egbe hẹ. Avbe họ. Ẹ ma ru ọkpa rẹn. Iya. Lare nẹ, ẹvbo ebo na sunu a wa rrọọ. Iya. De te uwẹ gu imẹ guan na wa wẹ, I ya wa rhie ruẹ la owa zẹ, I wa dẹ wẹ, I tie ọka ẹgbẹe ma. Ẹ wa rhie uwu erha mwẹ ye otọ zẹ, I wa tie egbe ẹre, I wa fian egbe nene. I wa ya ku emwi rhọkpa ne uwa. De ẹghẹ ọ ghi ma emwi vbe ebo na sunu, I gi ruẹ ne ọ khian. Baba, ẹ wọ guan na. Ẹ wọ yọ na ma mẹ via. Ghẹ vbe mwẹ, ẹmwẹ igho, I ya gu ọmwa ku. Baba, vbene imẹ wa ye, ghẹ sitting room ne ima gha ye, ovbi ọ wa kpa, ẹ a na bẹghe ẹkhu gha mwẹ. Mẹ tobọ imẹ, ma ọvbokhan mwẹ na vbe gbe vbọ, irẹn vbene ọ sweet ma. Sẹ ọghe vbene iran, ọ gha sẹ ovbi ebo ke họ, wẹ ghi họn. Mẹ wẹ rhunmwuda emwi owa, wa, wa. Emwi owa, emwi owa tama emwi owa ghe mu ru. Ne uwẹ ta na, ẹ tẹtẹ ma. Ma vbene I wẹ ẹmwẹ ọvbokhan mwẹ, baba. Sẹ ne I ya, wẹ ma wẹ ẹmwẹ uwẹ vbene mẹ wẹ emwi ye uwẹ. Baba, nọ wẹ vbe vẹn. Wa vbe vẹn. U sẹtin understand. Ma understand ọnii. So, epa wẹ vbe vẹn. Ibalegbe. Ẹ ti sunu, ẹ ni ẹ wo sunu na. Ọ sunu. Yi, ya vbe ya va ne Osa vbe Isọkẹn wẹ wa wa. Mẹ ọ nẹ ghe gbe wa vbe wẹ mẹ. Mẹ Osa wa wọ mẹ. Problem ebọ ni wa mwẹ wẹ, ebe i yọn gbe. Mẹ imagine ọmwa ne ọ wa la ẹvbo ebo nodẹ, ọ wa ọnii wa ye ulu nẹ wa ya make ẹre, ẹ na ya wẹ emwi na. Uwẹ dẹ ne imẹ je kue ne Osa vbe odẹ ọrẹ ni, de stupidity a rra vbe microwave nọ vbe rọgi, ne ebo mu fua ne ekiti mẹ a ghẹ ma sọ ẹre. Yọle. Ọ wẹ te khian mu arre wa yan fọn container vbe owa. Ẹ o sunu ne o sunu emwi ne ebo filo kua. Iya. Awa ikun ya dẹ lọ ye. Egbe wa wẹ mẹ, mẹ wẹ Nigeria vbe fun ẹre nẹ. Ọnii ne Osa la. Ẹ iya. Wẹ irẹn wa ni make wetin mẹ do ku vbe ẹvbo ebo, club boys, ẹ ma khin lo vbe ẹvbo ebo, you know. Wẹ, emwi ọkpa ne imẹ miẹn wẹ, ọ wa rẹn ẹmwẹ Isọkẹn. Isọkẹn, bẹghe. Imagine igho rere ne Isọkẹn wa ya mu ne Osa la ẹvbo ebo, igho ni ya wa gbe. But a na vbe wẹ na vbe ghe ẹre, Isọkẹn ni mẹ vbe blame. Imagine ọmwa ne Isọkẹn mwẹ ebe, ọ na vbe ya zẹ igho rere vbe ya mu ebla bọ vbe ke Nigeria. Aye mọ na vbe ma nene Isọkẹn sef. Ẹghẹ mẹ na toast ẹre vbe ẹvbo na, ọ na ru iyore, ọ ru iyẹn kue, ọ miẹn toast vbe ẹvbo na. Ọ ru iyẹn kue, vbene I gu ẹguọn sẹ, ya wẹ emwi ya fẹ ne ọ gbalọ nẹ. Ọ ru iyẹn kue, wetin ya mu kafi kari. Wẹ, ọ na wa ma nene Osa, ọmwa ne egbe ẹre yọn, emwi ne ọ sunu da ẹre ke. Ẹ na, ọ ma wa gbe ru iyẹn khin vbe owa. Ọ sẹ ọmwa ne ọ ya continue na, ọ fi ticket. Fi ticket. Na ma pack ikọ ẹre na. Ọmọ okhuo ni dọlọ te ye wẹ ndegbe kpa. Ọ ma kọ na ghe bo. Ọkọ na, ọkọ ma mu erhunmwu, mẹ vbe realize mistake mẹ nẹ. Ọkọ. Ne wa di mẹ sẹ wẹ Matilda. Ẹkpẹti gold gbona mu gọn mẹ. Ya khin bọ emwi igho ya rrọọ. Emwa ka ta wẹ, ọmwa mwẹ problem na khuẹ a di Nigeria. Ena vbe ọ si a ya viọ emwi a di owa, problem nọ, mẹ ma ka ya yi na. Mẹ ghi ya ti wẹ ne iyẹn ru mẹ na. Vbe ọ lose owa Matilda. 3 months ya rre ye owa. 3 months. Ọ sẹ gbe mwẹ nian. O na vẹ. My baby, mẹ ma expect wẹ a vbe do a ye unu si. Azẹkpọ wẹ ma miẹn ọmwa ne ọ die owa. Azẹkpọ wẹ ma miẹn. Can you imagine all those kind of nonsense? Emwi ya fẹ na wa rre odọ nẹ. Eh? Nosa! Nosa! Kọye. Uwẹ gu emwi egbe na miẹn wan, Nosa. Uwẹ gu egbe wan, Nosa. Mẹ na gu emwi yan. Iye wa mu emwi kpa otọ rria. Ila ọ ma love egbe ma. De ọ na te love? Wẹ na te love? A ghi miẹn love. Ẹvbo na na miẹn love ọkpa miẹn wa, wa idian. Idian ọkpa ye gbe love. Ẹ vbe ne do na je na. Uwa miẹn ghi sẹkọ ne emwi ne ọ gbu ọhun wa. Nosa. Baba. A dalọ wa re. Iye ọvbokhan mwẹ nọ. A ya ọmọ nuẹn. Vbe a mu nuẹn nẹ, wẹ na ọkhọkhọ. De wẹ a rrie owa, ye ọmọ wọn. Uwu ọmọ wọn, uwu ọmọ wọn na, ọmọ na ke nọ kia wẹ. Ọmọ na gbọmọ ye wẹ ya dẹnẹ ki, sọkẹn. Uwu ọmọ wọn. Ẹbọ ya nuẹn, ẹbọ jọ khian gban te a sa mẹ akpẹ ma ori. De wẹ a rrie owa, ah. Madam, I ma khama wẹ egbe miẹn owa na. Ẹrọ gbọmọ yọ, ọ rhie wẹ te bọdagba. Awa, ẹrẹ sẹtin gbọmọ yọ ma o. Ẹrẹ gbọmọ yọ. Ẹrẹ gbọmọ yọ ma o. Lare, I ma rre nuẹn. Ma rre mẹ, I mẹ emwi wẹ wẹ mẹ. I rre wẹ mẹ, ne uwẹ ya khu. Ne uwẹ sọ wẹ, lare, wẹ wẹ ye ke yọ. Ohan ma mu rhie ba mu, u yo wẹ gbe wa bu mẹ di owa mẹ na talakpa. Ẹ o, wẹ, ọ wẹ mu kan mẹ ra. Iran gele khama mwẹ ghe te rre. Laba! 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 U di yẹrẹ wana. Awa! Iku ọmọ gbọmọ a, ọ mẹ ha ọ de rẹ yọ. Ẹ o mẹ mẹ ra. Ọmọ ọlọkpa di mẹ da, iran khama mwẹ wẹ, erha Nosa wu wẹ na, igho mwẹ mẹ wo khin. Ọ zẹ iye wẹ, wẹ, erha ni ọmọ ne ọ ma gba ọmọ sẹtin wa zẹ wẹ tọmọ tọ na na na. Ọ ma ne ya tukun nọ nọ ma ma yọ. Ọ miẹn miẹn egbe nẹ, ọ ghi da. Ya wu! Ọmọ kpọlọ gbe iran ghe wẹ gha e viẹ mẹ. Vbe a ya wẹ khin ke baba. Ọdugbe. Mẹ! Ọdugbe. Ẹ tó ẹ mọ wẹ. Wẹ. Wẹ tó wẹ ya. Wẹ yọ wẹ yọ kpa ya. Wẹ ru zẹ gbẹ otọ. Ni mẹ ru otọ na na kha ka. Ẹ wẹ. Wọ́n lọ sí ẹ náà sẹ wẹ. Yẹn wẹ, whether you like it or not, tu khian ye khe wan. Tile do wa rrie emwi na. Mẹ. Tile. Ẹ ba wẹ tile. Yan le. Ọmọ ha mẹ rẹ yọ. Ani. Ẹ ha biẹ yọ. Ẹ ma ta. Mẹ. Awe! Awe! Akpẹvbo na miẹn yi. Dede ne ọ na bọ dẹ gba kan na yi. Dede ne ọ na dẹ yi. Ukun ẹre mẹ, obẹ yẹn ne ọ kha ya vian o. Ẹhi, ke, ọgbọgbẹ, I gha rhie wẹ, I gba kẹ mẹ nẹ, I gba kẹ zẹ. Wẹ, fọkọ ma da wẹ kìkì nọ, ọ ti lọ ro. Ah! Ẹmwẹ yọ gba ne ya gbe. Vbe ya wa sẹ wọ hiore. Ọni mẹ. Mo ta mu wẹ. I ma rhie ikun ore. Wọ ghi a sẹ ne yọ vbe. A khian rhe kpẹmu. De egbe agbọn yọ khọ o. Ma bẹ agbọn wẹ nian. Ma bẹ agbọn wẹ. Emwi ne a wọ khu ẹmwẹ iwinna, emwi mwẹ. Nosa! Abẹghe. Nosa! Lẹwẹ ne ọ wẹ mwẹ, ọ wẹ. Ba o, wa, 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 wa. Ba o, wa. Ne u mu ọwa pẹpẹ na wẹ ya kie. De na wẹ u do wẹ. Ya ila wẹ mu koko rẹ mu sotọ. A do yo obọ to wa wa wa. Awọ ya. Abọ, ọ yẹ ọmọ ye. Wọ́n wá ní ọ̀wọ́ yẹn. Nosa! Ọlọ́run Nosa o! Ọmọ ni a ní ìrọsẹ̀, ìyá sùpẹ́ ya bàn. Wọ́n wá tẹ̀ bọ̀ nínú, wọ́n wá tẹ̀ bọ̀ nínú ètò yẹn fẹ́fẹ́. Mẹ, ọlọ́kàrà yẹn ní ìṣù ẹ̀ ya bàn. Ní kíkọ́ ọkọ yọ, àmì ègbé. Ibalegbe. Igho Osanobua. No, sir. Imẹ o, wa bo wa. Ah. Iyẹn, emwi ne otọ o, ne a ma oyọ. No, no, no. Go ahead. Go ahead, go ahead, go ahead, go ahead. Gbọdọ egbe. La wa no ya rhie biẹ gun mwẹ. Mẹ wẹ rriọ nọ. Wẹ họn mẹ ka wo de ya. Ma ni wulẹ wọn na. Eni ma wu wẹ wọn mẹ kekpa. Avbe erha ọmwa ne ọ rre ẹre ni, our father who art in heaven, na winna. Ọ ghe biẹ ọkpa, ẹwẹ na kan wa. Na rhie amẹ nọ gun ẹmwẹ. E ọta wẹ da rhie uye ta. Eghosa. E wa yan otọ wẹ a ya gualọ ghẹ. This hot drink. Ọna ma wọn ma rre owa na, mẹ vbe lele uwa wọn vbe ẹghẹ ni. Ọna ma ka wọn, sokpan ma ghi wọn na yan. Wẹ wẹ ke wẹ na sẹ ma ma yeye. Eleven ma gberra na rẹn. Uwẹ wẹ mẹ de biẹ ne uwẹ dẹ nu. Ima vbe sẹtin vbe de katan vbe dia vbe mu ladian vbe mu. Ghe, ghe, ọnọna. Ma bẹghe de ku ima yi na. Even ẹko mẹ te kpalọ sẹ uwẹ mẹ. Ọnọna, ẹwọn ne ọ ye ẹko, avbe ma vbe ya na vbe dian na, ọna kpẹ kua na. Wẹ a wọn ebiẹ nẹ ghẹ, ghẹ ko wẹ. Ẹko, wẹ khian ya reduce ọnọna re. My brother, take this one now. So, sorry, you wẹ gbe na kua. Ah. Ne imẹ gbe ye uwẹ rua. Ne I tama ruẹ, wẹ ma vbe do titi wẹ sẹ ọbiọ ẹ. Yes. Sa, do wa, do mwẹ igho wa ta. Ẹ gha gho mwẹ igho. Otiti wẹ erha, ọ ya wẹ fian yan egbe lele ya khian. Wẹ vbọ khin? Wẹ container ne u mu dee, a gha mu ẹtu rre ẹdẹ mwa, a na ke dian la, wa ladian, eko wẹ ghi ye. Ẹ biọ, biọ, biọ. Osa, wa na guan yẹn na hẹ. Nene erha mwẹ ke ta vberriọ, a tu wọn bo ọnii ọyẹn ne uwa na lele mwẹ khian. Te erha uwẹ ye obọ gbe wẹ. Wẹ container dee. E container dee. Emwi ya dee. Wẹ a viẹ emwi ne imẹ. Ẹ biẹ ọkpa dẹ mẹ. Ọna gu wẹ ma guan vbe wo iyẹn ne ọ rọ ma gbe ọsẹ wẹ na ta wa ta gẹ. My father cannot say so. Na wa viẹ emwi mẹ, wẹ kpa wa rre. Ima na wa na mẹ khian. Azẹn ma na khin. Emwa na, iran add ba mẹ problem. Mẹ gha miẹn container dee. Emwa na wa talọ ma zẹ, talọ ma so khian container dee. Avbe emwa na mwẹ obọ emwi ne ọ mu mẹ a die owa. Sir. E container wa load, u do rhie a repatriate mwẹ. Ba mwẹ emwi ne ọ ma sẹ emwi rhọkpa. Emwa na mwẹ obọ vbọ. Emwa na ma na mwẹ obọ vbọ, a, dandan. Sir. Eh? Sorry o, te iran mu wẹ rria? A ta mwẹ repatriate. La ima gu wẹ guan. Emwi ne a tama uwa, a ye ba begbe wa ma wẹ ne uwa ye họhọn. Wa ye họhọn emwi ne ẹvbo wa ye iwe kpalotọ khian, ne uwa wa hear from the horse's mouth. Mẹ ma ghe te iran mu wẹ, wa tama mwẹ yan. Mẹ tama uwẹ wẹ deport khian, ọ ye deport. Ọ sẹ wa na ye okan ne ọ rre ọmwa egbe gie ọmwa. Very sorry. Oh. Hey, to me, mẹ accident ya. Emi na de nọ wẹ biẹ. If you want to take this thing, just take. You understand? Udo ya mẹ de wa, you understand me na go, sir. Sir, I'm very sorry o. Hey, tama mwẹ. Ọ ya tama mwẹ yan, emi fi obọ ẹkpo rhie emwi kherhe nuẹn. Wẹ a mu biẹ. Mẹ wẹ ma ni dọna. Oh, sir, very sorry, eh. Iran nọ sunu. Wẹ ne rre bala rre mẹ gun kpa. Eche mẹ ni kpa ẹtin talọ. Gala wa. Wa wo wa ngwale embarrassment. Ma ra gbe yọn gọnọ ri mẹ. La kere mẹ gun kpa. Gẹrẹ kere rre. Ah. Wọn rọ kpare uwa, gi ma la uwa. No, sorry, necklace mẹ ni kpa. Wẹ ọgọ mẹ na shawa shawa na, ẹ gold necklace. Awo ni mẹ rẹ wẹ na ọ gold. Wẹ ya hi ni ya khian, igwe gwe mẹ. Ah. Sọkẹn. Eni emwi ya rhirhi a ye. Uwu ẹmwẹ mwẹ, a hu ẹmwẹ egbe. Ẹ u ya rhie necklace, ẹ u ya rhie mẹ. Sọbọ emwi ne ẹdẹrriọ gha ye. Wẹ na miẹn emwi kherhe wa ye egbe kan egbe nian, necklace u do a si mwẹ, u threaten mwẹ phone ne necklace nọ. Iran wẹ orhiọn wẹ, ẹ u ya ta, ọmwa tama wẹ ne u ta na. Ne u sa rhie mẹ. Mẹ na sẹ Nigeria hẹ a? I go dele ma rẹ a? Ọ wẹ ya live here, I go gue mẹ. Sọkẹn, a na wẹ, wẹ vbe ghe emwa ro, mẹ ne u sa nọ, ne u tie baby, honey wẹ. Ẹghẹ ne emwi na ma na tie mwẹ sweetheart, honey, baby, baby. Wẹ wẹ ne ọ dia biẹ mwẹ. Emwi kherhe wa ye egbe kan egbe Sọkẹn. Wẹ wa go tie mẹ ne Osa, wẹ a wẹ ta gbe load moto. Ima ọni, ima ọni, rere ma gbe gualọ, ye mẹrẹ, mẹrẹ, mẹ kọ ọgbẹn kpa. Ẹ o, the condition na ne wa khuli ma eva di Nigeria na. De te sẹ wa rrie ikoro na, wo egbe wu bania. Wẹ de ye wu ne khui ne u khian mwẹ le 1 month. Vbene a wẹ ye wu na. Iyuẹ ma love mwẹ. Wẹ tobọ uwẹ vbe do wẹ. Sọkẹn. A wẹ wẹ ẹghẹ ne ima vbe ya kure, ya la owa. Ọ ma kene eva do a họn ne ima ta. I la owa rre mẹ. Hai. Osanobua, iye mẹ fi egbe wẹ hia. Mẹ ne Osa wa na khin na. Hai. Sẹ gha mwẹ zẹ vbe ukpo otọ wa ghi na, Osanobua, Baba lahọ. Hai. Mẹ, I vbe rhie nọ mẹ. Mẹ, a di rhie necklace nọ, I ma fi ẹyan mwẹ mu nuẹn. Mẹ nian. Emwi vbe mobọ sunu ni rre ne Osa vbe yi Sọkẹn. Ẹzọ rọ ma ghi fo vbe otọ. Eh? Ọse mwẹ, wẹ ghẹ kpokpo egbe uẹ, rhunmwuda mẹ rẹn emwi ne ọ si ẹzọ ne iran ni. Ọse. Ma ọse mwẹ ni, ne ọ khian ẹwe ni gbagbagba ni. Josephine. Ta ni. Ọse mwẹ ni wa rẹn iran ya sẹ uwu owa. Ọse mwẹ ni tama mwẹ sẹrriọ wẹẹ, ẹghẹ ne Osa vbe yi Sọkẹn na ye kherhe. Erha Osa wa ta wẹẹ iran vbe yi Sọkẹn. Iran ghi wanrẹn nẹ nian, ẹ, Isọkẹn na wa le, ọmwa da wa ke iko a dee. Ọ na do rhie Isọkẹn. Ọ wa khin khian wa lala agbọn ne ọ ma ghi fo vbe otọ. Ena ya rre otọ kẹghẹ ne I gha dee. Ọna ma he sẹ ne ọ si ẹzọ ne iran ne iran fo vbe otọ. Bọwa ye. Ọbọ mi, ọbọ mi. Bọwa. Ọna ma he sẹ ne ọ si ẹzọ rre. A ti wa mu gbe izama ghi mu, a kha ne ọ winna vbe ebe gie ọmwa. Ẹ vbe ebe gie ọmwa. Ma ọ yẹ do ta wẹ, ẹmwẹ ọmọ na ghi gbe ọmwa, ẹmwẹ igho ghi gbe ọmwa. Iye, wa ni yẹ, ọna gba wa sẹ wẹ, ọna rhie uhunmwu wẹ na, ne ọ yẹrẹ ne khu wẹ ye owa, ne ọ na rhie ovbi aleke, ọ na rhie la owa. Mẹ, a guan nuẹn, iwẹ, imẹ ni yọ rre na. A, ma ọ rhie. Ọma ye, uwa i mu irẹn ye owa nẹ, u rẹn wẹ. Uwa wẹ iye nẹ ne ọ giẹn ni. Nọta, nọta wa ni yẹ, wa iye, erha ni wa mu nẹ wẹ, rhunmwuda mẹ rhie erha ne ọ giẹn. Ne mẹ gele wa wia. Sokpan ọkpa nọ, emwi ọghẹ gu iyuẹ guan vbe yọ, iyuẹ nọ. Ẹmwẹ wẹ guan na. Ẹ? Lẹ wo kẹ ọnọ nọ. Ọni mẹ. Igho rre. Baby, mẹ ne uwẹ guan kan, ne uwẹ wa ta na, ọ surprise mẹ. Ma understand wẹ. Why you go understand? U fi ye fi rre vbe street. Wa mu ni khuo khian. Mẹ. Ẹ wẹ, uwẹ, ọ wẹ Enosa. Ikpa Europe rre do a mu ne local champions. Ẹ ne iran na mi wori mu. Te ghẹ mẹ ọnọ miẹn wẹ mi wan black girl nọ mwẹ kebe. I ma mu o, iran wẹ ne iran ba mwẹ oghe ma wẹ mẹ. Iran gie ne gie ma mwẹ nẹ. Black, black. Wẹ ma, mẹ ma bo ka bọ like black video. Ẹ, u mu black, o ji mi ogan kue. Fair one rọ wẹ mu abi, innocent face. Enosa, ne ya wẹ ne u wu na, ya wẹ fi ye fi rre na wẹ. Ne na mu rope yan wẹ ọkpa. Ọ sẹ na wẹ ne u wu na. Wa ya kha. Mẹ kha mu wẹ na, wẹ vbene ikhuo wu lele uwẹ. Erha ikpa wu ni mẹ vbe ore. Mẹ a la ẹre nian. Na balance ẹre. So ke uwa ma wa ye gbẹgbe. Ọ khuan wẹ, mu ghe ẹmwẹ ne. Na mẹ a wa. Erhunmwu na, u tua sọn ẹfua vberriọ. I wọlọ ubi ne egbe ọkhọ yọ, u mwẹ mẹ a. Tẹ mbọ tore. Sọkẹn. Nẹdẹ ọghọ nọ na. U gha danmwẹ egbe, I na miẹn okpia, ọ na ye egbe kan wẹ ye owa na ẹdẹ aguan. I gbe yu ọrhu. Gbe ẹmwẹ ọrhu. I ma gbọ ọmwa ye ọrhu ne aro egban nọ. Enu a wu ni wẹ wẹ. Wọ ni sa gian lọ kpokpo vbe idun wa. Dẹghẹ na wọ wẹ. I ma so. I ma mu okhuo, I ma ru. Wa ma ru. I ma ru. Okay, ma ru, fine, ghi gue. Since u ma ru, vuọn yọ. De nọ ni hin? Mẹ ni kha. Mẹ ye re. Nosa. Ẹ ba ru ne ọ ma ru, ẹn. Irẹn wẹ ru wẹ. Ẹ na ma ke vuọn. Wa vuọn, ẹn. Ẹghẹ ya vẹgẹn. Ivẹgẹn ẹvbo ebo, I vbe do vẹ vbe Nigeria. Vbene I sikẹ yin owa sẹ na. Wa gbe wan. I wi ma ru. Nosa. Ẹ wa na mu egbe. Ẹdẹ wa vẹn ban egbe ọmwa. Sokpan ma ghi rriọ. Khian ne u do a vuọn. Believe me, ẹghẹ ọmwa do rhie amẹ uhunmwu aro kene u rhie, I ma ru. Since wẹ ti vẹngẹ mwẹ yọ, u ma ru, mẹ vbe rhie ore. A ra do balance. Ọni sẹ. Ah. Khian u gu iran vuọn. Ẹhẹn, khian u gu iran. Ẹ, palọ, e bed a na vuọn. Sokpan ne u vuọn. Ya vuọn. Sokpan wẹ vbe kie emwi. Ọ vbe lọghọ, a la wa. A vẹgẹ vẹgẹ. LSB. Baba. Ee, ọbokhian, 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 ọbokhian. LSB. Imẹ te wa ladian na. Wa khian sẹ. Wa rre yẹghẹ. Koyo. Ọ. Wẹ te a ladian. Imi te wa rre. A wa rre mẹ mu egbe. Ọkhian mẹ te wa ye na. Koyo. Ya yi gẹ. Ah, sister, tota, tota, tota. Tọ. Tọ. LSB. Baby dey. LSB. I have no problem. Problem ni, mo bọ video. As you can see, a woman, she's not right happy right now. Iye vbe ra mwẹ, iran khọn vbe Tom and Jerry. Te emwi ma de yọ sẹ, ma miẹn ne iran do a khọn, ma ma miẹn wahala. The real things, I just promise her wẹ ne ima gualọ a place to stay. Wẹ ẹ mẹ ya ọkọ, ne u lahọ vbe owa wẹ. Ma wa gbe sometime like 1 week or 2, iran resolve problem iran nẹ, we can go back home. Ah, wrong timing. Eh? Ma dey time you see. That way, I look at my girlfriend. Okay. Girlfriend mi wa ke school re. 2 weeks ọ wa gbe owa mwẹ. Owa na holiday. Ọni nọ wẹ. Oh, is that thing still ya? Please, please. Iye vbe irian wẹ. We can stay, we can cope. Okay, ya cope here. Woman to woman, man to man. Awo, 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 awo. Ma wa feel we no do. Ẹ ma ila. I love you, Kegbe. Ẹ ma ila de. Ẹ worry. Ẹ mu ẹ forget about that. Ma used to the system. Ma tota iba ẹ. All right, bye, bye. Ma tota iba ẹ. Wa finish nẹ, then you give me some, ma ila wa. Ọma, wẹ do wa sẹtin cope. Ta lọ vbe rọ, de ma ka vbe lu ye kegbe, wa lu ye. Ma ladian. Ọ gha vbe de vberriọ ni ma te ya lu vbe otọ. Ọ do wa khian winna vbe uwu bed na, nọ miẹn na draw draw, mẹ vbe suẹn winna ototọ. Make woman wẹ understand o. Ọghe nọ. Vbene wa sin na, mẹ ma ya iran ku yọ vberriọ. Ya guẹguan. Ọghe ba nọ rọ wẹ fianfian ma dọghe ba wẹ o ba ẹ. Ma understand. Ma ti ladian vbe avan ya rre emwi. Ne uwẹ wẹ ya die owa imẹ na. Wẹ wa ya mu hotel. Hotel. Otọ kha na, otọ ma gbe na gbori. Ẹwu ma mwẹ wẹ emwi owa rẹn gualọ. Nọ, ẹ ya ru nẹ. Nosa. Wa ghe yi. Bunu ẹ, ne ọ ya kha gu gue, ọ ma like. Igho. Ẹsọn ọ gualọ khian. Ọ miẹn ọnọ ma like otẹ. Otẹ te wa, but wa insist wa ru ye bọ igho, you can do that. Ne I gha rhie igho ne ọmwa ne ọ kẹ vbe ebo rre momo. What are they? Awa, ya khian na ya rinmwian. Uwa mẹ like sẹ otẹ. Ya khian. Uwa mẹ like sẹ otẹ. Barrister. Let's go. Yeah. I will dance. You guys don't talk to me. Go, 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 go. So we go call you. Ma see you for some time. But we baby, you know, just ma go. We na we jam you, take care. Understand? Eh? Now try and understand with me. Ma ya okay already here stage. Iye wọn sẹ ne iye mwẹ gbe. Mọ bobo lẹ ga gualọ wa ne iran stay here for some time. I na mwẹ owa. E Bible te ọ tae wẹẹ, okhuo ne ọ ma, good woman, ọ ga da owa hẹ. Avbe okhuo dan, iran a zagha, vbene ọ wa ta ẹre nọ. Try ne u stay. Emwi rhọkpa rre emwa, ọ vbe emwi rhọkpa wa vbọ ghi mẹ o. Emwi rhọkpa rre emwa. Ọ bẹghe emwi ne ọ tẹ mwẹ tama. Ma yin họ. Para wo dẹ. Eh? Ma ni kare. What's the good one now? Baby. Ke Nosa, te I sa wẹ do ra gha rria, ọna ọ khuo na ya yin. Okhuo ne sẹtin manage. Ọ ma la ni. E wa yo mu wa egbere, ni wo yo egbere wa khian. Egbe na mi wa digiti. Ẹn, ẹ na gbọna. Osa, Osa, e try to tama wẹ wẹ, okhuo ni okhuo imẹ nọ. Iyobọ ni do rinmwian wẹ, ọni fo nẹ. Ẹ ghi gberra boundary a guan ye emwi ọvbehe. Ma do tell ẹzọ ma wẹ. I te wẹ ne u accommodate ma. So, since ọni ma vbe work, baby mwẹ ta nẹ wẹ, iran sẹtin cope. Wẹ sẹsẹ o, igbe. Emwi obi nọ ye ohu ẹ, ra fun ọmwa. Igho nọ ni khin. Anọ mwẹ ghe vbe owiẹ, vbe owiẹ a ye na, anọ mwẹ gha fan, ofẹn ba legbe, anọ vbe asọn, ẹdẹ mu nẹ. La rhie igho mwẹ gha wẹ emwi iran ru. Mi wẹ ta hẹ, te uwa wẹ te imẹ rhie uwẹ igho a? Ne egbe igho na gba yin, uwẹ wẹ te rhie igho wẹ Asọke, de igho nọ ni khin na, ne erha Osa ovbi a tama wẹ na ghi ye. A rhie mẹ deposit khin, ọ ma rhie ma wi otọ, ma wi otọ a. I ma khuan, I ma rhie igho guẹ a. Ne ọgbọn ye sẹ golo khin, uwẹ ghi winna khẹ wẹ I tama wẹ. Igho ne imẹ ya lu ukpọbo ni rre ẹvbo na, ọbo ne ọ rre uhunmwu erhan, ne ọ rre uhunmwu loko, ne ọ rre uhunmwu avbe power line na fẹfẹfẹ, I ghi lele iran tie lele ya, na mu eke na mu wẹ a die owa. Igho ne ọ sa budun, uwẹ te rhie igho wẹ a. Vbene uwẹ khian ẹsẹ mẹ ghi vbo nian, ya je na. Uyinmwẹ ne u yin na, ọ wa rhie ma wẹ, ọ sẹ ra ma na tọ. Uwẹ mọ gbe ra Asọke. Ma ta lẹ eje. Ẹmwẹ wẹn. Yayi, ẹmwẹ ne erha Osa vbe ovbi ẹre tama wẹn. A ru na, rhunmwuda wa vbe iran gba gbe uvie ẹguẹlẹ ẹre. Ini igho ni igho mobọ khin na. Ini igho nọ, erha na rẹn mwẹ. Ọ vbe ghi mu mwẹ. Akhọ gha gele ke, ọ suẹn zaro. Wẹ rhie igho nẹ, ne ọ ke nọ wẹ igho na, emiti, u mu iku ne iran, u mu canopy ne iran, u do ukiọfo ne iran, bag and shoe to match. U donate 100,000, u donate ne iran, 50,000, u donate ne iran. A i miẹn eke ne a ma na rẹn wẹ vbe Ẹdo na, da je rhie igho nẹ, u mwẹ. Ah! Ini igho ni igho mobọ khin na. 100,000. Ya da lukọ na. Ya vbe wash away. Let wẹ yin vbene I ye ya yin, ẹmwẹ na si ba e, wẹ wa na ta. Ya nọ ebo wa, wa lẹ khian, wa lẹlẹ ga wa. A mẹ ghi mu ẹdẹ. Na rhie igho mẹ. Talẹ mwẹ rọ gun ẹre ne a rẹn ma do rhie 750 naira nu. I ya sila loko enu Benin nu ajọ. Ah? Igho te emwi ne ọ khian khian. Aloko. Ọni mẹ. Ba mẹ ya loko. Ije. Wẹ ne I rhie 750 naira nu ẹ. Ne ọ ya sila loko enu Benin. Ebe ẹn je ya loko. Aloko ja wa mi ja. Setback. Miẹn sila loko mẹ ya loko ye. Unu miẹn mwẹ nọ. A rhe miẹn wẹ wẹ khin. Iwinna ne imẹ sọrọ ye wi mẹ vbe 1982. Wa da wan ne iran ni ka ya loko. Ẹ ka da so ne mẹ. Wa na khuin wan. U mẹ ka họn. Vbe a wa loko u mẹ nọ ma wu. Aloko ọzẹghe mwẹ so ye wu. Wa gbọnmwẹ ivbi igbo mẹ o, ikhuẹki o. Ama nia. A ka do so ne mẹ. Mẹ a vbe rhie igho ne uwẹ vbe ya de na loko wẹ mẹ ke na deba ikhuẹki kpọnmwẹ ivbi igbo khian. Ẹ wa ta. Digho mẹ, wa de, lade ka winna ne ugho ni. Mẹ dey hot o. Mẹ dey hot. Lade igho mẹ. Wọn na gun eye kere na, ọ ba gbe okpẹ. Uwẹ kunu rhie, ma digho mẹ. Mọ si yọ ẹgbẹ. Anọ. E deportee. La wa digho mẹ. Lele isu ẹ wa digho mẹ. Mẹ na khin. Ọtẹn mwẹ, wẹ na hu iyẹn wẹ mẹ wa họn na. Wẹ na hu iyẹn wẹ ẹghẹ. Wẹ na ku wẹ ke Isọkẹn. Wẹ na hu ekunu wa do na yi. Dọghe nọ khin vbọ. Ena ma. Vbene ikhuo kpọkua, erha ikpia kpọkua. I, brother o. Vbene ikhuo kpọsẹ, ma miẹn okhuo ghi rhie nẹ owẹ. Deghẹ Isọkẹn khare wẹ ye eko ne uwẹ rhie Isọkẹn ye owa. Wẹ i gualọ okhuo vbe rhie nẹ owẹ. Ẹna wẹ ẹbo khua, khua, khua ne ọ ma khẹ wẹ ya ru khian. Mẹ wẹ ẹbo a? Uwẹ sokpan ghe mẹ so nẹ ẹbo a? I wẹ ẹbo. Ẹ ọ na la khia vbe ya fẹ ẹbo, wẹ ẹbo Isọkẹn wẹ ẹbo. Ba ye ikpẹka ni, wa fẹ wẹ da gbọn ya. Wa ke ya yan wẹ vbene Osanobua khare. Osanobua kha ru ikpẹka iran dia ru egbe. Osanobua ta ne Osanobua ta ni. Ye Osanobua kha ru iran ru egbe, iran ru egbe. Ẹ kini wa do, ẹbo khua khua khua, ẹ gba e, wa ya mu iran gbọn ya o. Oko ẹ. Ifiẹzẹ wẹ ba mẹ nọ do. Ẹ o, vbene uwẹ rẹn mẹ, iye Isọkẹn mẹ gbe ne uwẹ rhie si ma egbe a? Wẹ ma wẹ ẹbo. Te ẹbo ma na ru a? Sokpan vbene yi na te, e ya fẹ ọmọ, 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 ọmọ. Ma wẹ ẹbo sue ni ọmwa rhọkpa. Ẹ de u ma ru. Gia, gia, gia ro. Ẹhẹn. Ena na mẹ na ọ la khian na isi ọma ya yi, ọ ghi okpia ru nọ, ọ ghi okhuo ru nọ, ne ọ ghi na mwẹ khian wi wẹ ẹbo, uwẹ ọ gha tọn gbe. Ẹ, wa wẹ ẹbo wẹ tie na. Iya. O wa le mọ wa. I gualọ uwu ọta khian. Ẹ, mi ne wẹ na, ọ na wẹ mẹ ghẹ, a wu ẹbo. Ẹ, te uwu ọta, erriọ wẹ, wẹ ọta ẹre I ta lele mwẹ ma ọtuẹn khin. Mẹ, ne ẹbo ya gbe mẹ ọgbọ ne ọ tama mẹ. Ọ ma vbe tama uwẹ. Ẹ, ẹ, ya vbe tie ẹbo na nian. Ọ na yi mẹ a dee na. Ọ ma rẹn ọwẹ. A ovbi agbọn vbe na to ghe, na wẹ a ma sẹ wa ta khian. Ma wẹ. My brother, vbene u kha ma wẹ ẹbo na, wa ma vberriọ. Ma wẹ ẹbo. Da ẹbo ma yan o, brother. Sokpan, de Isọkẹn khare wẹ ne uwẹ rhie ovbi ẹn, ikhuo kpọkpa wẹ. Wẹ i so vbe ya nọ mu ovbi ẹn kpa. Rhunmwuda ọvbokhan ne uwa wa khuọnmwi te vbe, e ya fẹ ne ọ ma rẹn ọrọ yeye. Wẹ sẹ a yi. Wẹ ikhuo ya fẹ kpọkpa wẹ. Ẹ ovbi mọ ye. Imẹ khu Isọkẹn, ọ ma so mwẹ ra. Ẹdẹ ne I ya vbe do a tie ẹbo nu, emwi ne ọ yọ emwi vbe ladian wẹ, na nu wẹ a tie ẹbo nu. Ẹ Isọkẹn to Isọkẹn vbe bu ẹre a die owa. Ikhuo na wẹ wẹ kpa kua sẹ. Ẹ ba ẹre. Ẹbo vbe dian, ẹbo vbe dian, ẹbo vbe dian, ẹbo vbe dian. Hàn? Wẹ wẹ ẹbo, wẹ wẹ ẹbo, wẹ wẹ ẹbo, ọ la khẹ vbe ya fẹ wẹ ẹbo, wẹ ẹbo, wẹ wa wẹ ẹbo wo. Ọ ghi okpia ru nọ, ọ ghi okhuo ru nọ, ne ọ ghi ba ifiẹzẹ na, uwẹ ọ gha tọn gbe. Ẹn? Ẹni ne ẹbo wẹ ye vbe tie na? Mẹ wẹ ẹbo na? Hàn? Ozo, uwẹ i ka na. Ẹn? Ọ i rhie mẹ wọ tẹ. Ẹn, u ka vbe ẹvbo, ẹ, a kha bi mẹ. Da na gha rhie wẹ. Ẹ, ne ọ rhirhi a khin, ne ọ rhirhi a khin, brother. Ne ọ rhirhi a khin. Ẹ, a wa kpa wọn din o. Wẹ vbe Europe, vbe do sẹ wẹ vbe Nigeria. Ẹgun mwẹ understand. Erha wẹ irẹn kue, iye mwẹ wẹ irẹn kue. Ẹ, ma zẹ ye iran, I sẹ wẹ. Na ta wẹ nọ na. Wẹ wẹ ne ya ta hẹ. Unu rre khọ mwẹ. Ẹ o. U ma share blood. Blood. Iye, what are they talking? Ọni mu ma love mwẹ. I love wẹ, ọmọ. U love mwẹ gia wẹ. Eh? U love mwẹ gia gele wẹ. I love wẹ nia. Wẹ u love mwẹ gia gele share blood. Ọkhọ ni ra vbe ye mwẹ gha gbinna ma ghi zẹ ye iran re. Di mama na share wẹ nọ ta ima na kue o. Iran wẹ ma love mwẹ na. Ọrọ vbe khọ nu sẹ mwẹ a i nu sa. Isẹ wẹ. U ma share blood. Ma gia wẹ. Akhuẹ, akhuẹ. Ẹ o. Iya. Ẹ na. Amẹ ne nọ gia wẹ vbe akhuẹ nia. Ikue. Ma gu love mwẹ na na. Ọ ma gia wẹ nia. Ekena na wẹ. Uwa mu egbe rre. So king. If na na na, na danger. Ma danger. Ẹ, Jesu, kọ rhie blade dee. Ma danger. Te nọ danger vbọ, na guan san ẹwẹ nẹ. Mẹ wa share blood, tell me we met to be aye. Are you waiting me at the second? Iye ku na wẹ vbe ma, ira ku na wẹ vbe wa ẹ. Iran ni yan wa na do. Iran hẹn, ẹsẹ ke wo na kpa ma rre. Wa ya wẹ, wẹ ka wẹ a. Mẹ ka wẹ dẹ. I ma tie ẹbọ yọ kherhe, ne ọ si gbe ya dandan. Ẹ o. Ọ ma wẹ, wẹ. Gele wẹ o. Wẹ nia. Jesu ke bleed. Vbe ka ne gẹgẹ ye wẹ mẹ gu ma nene wan. I ma ka wẹ. Vbe ka wẹ na. It's okay. Ẹ fẹ ko mu viọ wẹ. Viọ. Wẹ nia. Hey, it's okay. Hey, it's okay, very saggy. Ẹ hẹn wẹ. Mẹ viọ wẹ. Wẹ viọ wẹ. Ẹko. It's okay. It's okay. Vbene ma viọ na, eh? Ẹ kẹ wẹ. Ofo. Mẹ fo. Ọ rẹ ọgọ mwẹ ye nọ. Vbe rẹ ọgọ ye nọ. Ma khẹ taba. Kẹdẹ na kpa. Imokhuo vbe yo. Imokhuo vbe. Ẹ o. Ẹ ka vbe di mọ ni. Sokpan gẹgẹ atọ ni yọ, imokhuo vbe. Ata yọ. Mẹ vbe lele ọgbọn vbe. I blood na di mẹ wẹ yi. Avbe zọ ne okpia, wẹ kha wẹ mu okpia vbe mẹ, ọghe mẹ. Wẹ mu okpia vbe, ọghe mẹ, ẹhẹn. Tẹrẹ ẹhẹn. Usa sun wẹ ne ta wẹ fo. Te ma khuan ikun na fo. Wa. Wẹ uyẹn okhuo vbe wẹ, okpia vbe vbe yin mẹ wẹ. Ẹn, iyẹn okpia vbe wẹ, okhuo vbe vbe yin mẹ wẹ. Ẹmwẹ kikhin na yan wa vbe wẹ. Ne Osa kue vberriọ ni, wa mu mwẹ o. Mẹ ni Sọkẹn. Wẹ ni Sọkẹn. U lele okpia vbe, u kue ne okpia vbe, okpia vbe lo ẹyan wẹ gu wẹ vbe do vbe. Vbe tama wẹ ni, ọ ghi mẹ, ẹhẹn. Wẹ nene Osa, kẹdẹ na kpa, ne ọ gbele vbe koko vbe, gberra mẹ ni Sọkẹn ọkpa. Ọkhọn ni gbinna aro, mẹ vbe aro zẹ vbe ọkpa. Wọ ta o. Afo. Saki wẹ wa rre. Ago wẹ rre. Ẹ i zogie ne ọ bi Sọkẹn, iye Isọkẹn a gu ya ghi rẹn wẹ yi. Isọkẹn ne owẹ ne okhuo ni, ẹ i re ovbi imẹ ne okpia rrie. Ne ọ ya rhie owẹ ghe Isọkẹn, u ma wẹ egbe gie egbe ọkhọ mwẹ, kẹkẹ orinmwẹ ni. Kẹdẹ ne na kpa izogie, egbe agbọn wẹ egbe ọkhọ ruẹ. Te I rhie ẹghẹ nuẹn, ẹ u na fian paipai. Ẹ tu miẹn ẹghẹ ne u ya khian okhian rre, u na wa te ne u khin. Kẹdẹ ne na kpa, I mu ẹn gbagba iran, otọ okhian na gha kpo yi. Emwa okhian na gha nẹ, emwa okhian na vbe gha rrie, emwa okhian na vbe gha rrie evbare guẹ, uwu egbe ẹtin zobọ zẹ uwẹ ye rhunmwuda, ọmwa ne ọ va mwẹ ne ọ kẹkẹ, emwi obọ ya tọlọ egbe ẹre. Vbene I tae, erriọ khian ye nuẹn, ọ khian sẹ nuẹn sẹ ne ẹ i ruẹ, ẹ i zogie, ẹ i ra ru ẹre he ruẹ re. Erriọ wa nọ zẹ. Ọvbokhan. Ibalegbe. Baba, wẹ rre. Baba. Ibalegbe. Baby mwẹ ọ tie mwẹ wẹ egbe ma rran yi, I la aro ni rhulẹ rre, a do rush ya rre hospital. I ya tie wẹ ban nian, wa wẹ ẹdẹ mu gbe, I rhẹrẹ ne ẹdẹ gbe, egbe egbe ne ẹdẹ ya tie gbe okhuo ni. Baba, I khian bọ ẹre ne ma rescue. Ẹ i wẹ rrie. Ma rush iye ọvbokhan mwẹ, iye ọvbokhan mwẹ, ọvbokhan mwẹ, baby mwẹ. Iye, egbe ma rran rẹn. Ma khian rush ya rrie hospital. Ọvbokhan khọ gbe. Nosa. Baba. Dede wẹ gie baby nurse, e doctor khin. But ọvbokhan mwẹ wẹ ka vbe. Uwẹ guagua. Amẹ ni mẹ si, ẹ i wẹ mua. Mẹ ma understand. So, emwa na khuo na lade. Ẹ i zogie yi mẹ kua. Ọ te wẹ ne mu imẹ gbe otọ, ọ sẹ ọvbokhan. Obọ ẹ vbe gba mẹ, ẹ vbe gba wẹ ne ovbi mẹ. Deghẹ rhunmwuda Osanobua, I ra fi obọ ye aro, a i ya ru emwi dan ma na ru. Sokpan ọkpa nọ, odọ ni guẹ ye orinmwẹ. Ọre meeting ne ima wẹ khian wa do ban, ban, ban. Mẹ? E meeting? Ma wẹ ọkpa do meeting ẹgbẹ, ẹ wa na ma wẹ vbiẹ. Lare ne Osagun tama wẹ, vbene imẹ tota ya gie imẹ na vbe parliament na. Eke ne imẹ dẹghe, wa hin egedege bitu, u dẹghe. Baba, I ma understand emwi ne u ta na. Ẹmwẹ life and death, ẹ a ta na. I khian rescue ọmwa, iye baby mẹ, iye ọvbokhan mwẹ, ẹ ne uwẹ rhie ukpọn ne u tu la mu lele mwẹ a khian. Ọvbokhan, ọvbokhan khọ obọ vbe ẹzọ. Osanobua ne ọ la wu mwẹ ne ẹ guẹ si unu ẹrẹ gbọ wuẹ. Ibalegbe. Ẹghe ke. Ibalegbe. Ẹgẹ Musa khian mu na. Ibalegbe, ọ ma gie udian sẹ ẹdẹ yi. Agbata gba fo, amuta muẹ fo. Ibalegbe. Ibalegbe. Ẹgẹ Musa wo. Ibalegbe, ọ ma gie udian sẹ ẹdẹ yi. Ibalegbe nọ ye mwẹ o, Ibalegbe, Ibalegbe nọ etẹn, Ibalegbe, Ibalegbe nọ je, Ibalegbe, ọna ma gie udian sẹ ẹdẹ yi. Ẹ i gie Amusa wo gualọ. Ẹn, baba. Ẹ gie Amusa ne uwẹ vbe nua wẹ. De ọkhọn ruẹn bun ẹyan. Ẹn. Eke ne ọ rhirhi khọn wẹ, ọ ne ọ bun nẹ o. Udu ẹre ne u na gbe rhunmwuda udu a na gbe mwẹ tie o miẹn. Yayi. De eke ne ọ si obi ọmwa vbe, ẹhẹn, obọ na na nẹ, dian koko du ye ẹre. De tua wa mu ẹguẹ, wa su emwi yọ obọ ni, kakabọ guọlọ ẹe. A wẹ vẹ rre. Baba, unu gba a suẹ. Jẹ gba. Ẹ i gie Amusa. Owo. Ẹ i gie Amusa. Eva. Ẹ i gie Amusa. Eha. Ọ sẹ nua. Na wẹ a ya do meeting. Ọna meeting, baba, mẹ ma vbe. Nosa, la owa mẹ gu wẹ guan. Uwu gu egbe, uwẹ te emwi ne u sẹtin ru, uwẹ miẹn emwi ọkpa ne u khin. I ra tama ruẹ wẹ, emianmwẹ ne ọ gbe udu ọ la ruẹ rre, rhunmwuda udu, a na gbọ mwẹ. Nosa. Iye! Baba, ya la owa nian, mẹ nene owa mẹ. Ima ti sẹ mẹ wẹ. Baba, na wa sẹsẹ. Baba! Kakabọ wọlọ ẹ. Kakabọ wọlọ ẹ. Baba, baba, ya jo, ima ka, wẹ, ima ka ba song. Baba, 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 ya la owa. Sẹ ayọ vberriọ. Ya ya mu iyaka. Rhunmwuda, emwi ne a rhie ye erhẹn egbegbe, ẹhẹn nọ. Baba, I ghi ya ye ẹwu. Ya ye ẹwu. Iyan baba. Wẹ a danmwehọ, a gha wu ivẹ rre. Wẹ sẹ. Ibalegbe, Ibalegbe, ọ ma gie udian sẹ ẹdẹ hi. Ibalegbe, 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 ọ ma gie udian sẹ ẹdẹ hi. Ibalegbe ne ọ ye mwẹ o. Ibalegbe, Ibalegbe ne ọ etẹn. Ibalegbe, Ibalegbe ne ọ je. Ibalegbe, ọna ma gie udian sẹ ẹdẹ hi o. Ibalegbe ne ọ je. Ibalegbe, Ibalegbe ne ọ o. Ibalegbe, Ibalegbe ne ọ o. Ibalegbe, ọna ma gie udian sẹ ẹdẹ hi. Iwẹ Ibalegbe ne ọ je mwẹ. Ibalegbe, Ibalegbe ne ọ etẹn. Ibalegbe, Ibalegbe ne ọ o. Ibalegbe, ọna ma. Mẹ wa wẹ mẹ tẹmẹ, ma wẹ na dẹ. Ah, do si erhẹn gie mwẹ obọ, igho do la wan o. Ikẹna do a ye, ọ na wẹ gbo. Ọnise Sọkẹn, Ọnise Utalogbe, ah, emwi kọn wa gbe mwẹ. Ah, ne ima ya khọn ikada dee, ma ma rhie emwa. Emwi ne u rhirhi a ru ma wẹ na, ma wẹ na, emwi ne I la. Gbe na wa wẹ mẹ yi, I can't understand. Eh? Ukhunmwu ne u ya khuẹ unu do na, ukpẹ na mu nuẹn na. Ẹ khọ vun wẹ. Ẹ tọkhọ gha winna winna vbe uwẹ. Lele, a ma rre lẹ. Imẹ mẹ rre vbe egbe vberriọ ni. Do ye amọkhọ ya khuẹ. Vbene mẹ winna. Emwi ne ọ ma wa ye wẹ mẹ ma gba. Ye kọ, kọ, Osanobua. Gia rre hospital ẹ o. Kọ. Ee, ọ vbe ye, ẹdẹ ọ zẹ ye. Ọ ma zẹ ye, ọ ma zẹ ye. Vbene ọ ka ye ye, ire wa ye ye ne ya mu ẹre. Alughaẹro. Ọ ma ukhun. Ah, iye mwẹ. Ọ ma wẹ vbo, ya ye rẹn ya khe ni. That's your now, Oba. I wẹ ne u ya ye rẹn ya khe ni, vbene u ya ye rẹn yọ, vbene a kherhe ya tọn, vbene u ya ru erhẹn, erriọ emianmwẹ ya fo. Baba Oba, that's your now. Ya ye rẹn ya khe ni, wa ne u rre na mu ẹre gbe tẹn mwẹ. Iye Oba. Oko. Wẹ kue oni mianmwẹ iyuẹ na fo. Ẹ, wẹ ọ sinmwi ẹn, a mẹ ọ sinmwi ẹn? Epa ghẹ ya le mwẹ vbe iran na rẹn. Iye mwẹ ọ sinmwi ẹn, imẹ. Ghe mẹ sẹ, erha mwẹ ye, ẹkpẹ na wu lele mẹ. Rhunmwuda wẹ nọ. Ẹ, ikpagbe ya ye rre yọ. Ima na ye oba na do miẹn ke mu yi wẹ, ọ sẹ ne egbe ma na rran wọn. Ah? Ẹ nọ, ma sẹ nọ ya họn. Lare, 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 lare. Lare, wa kha yi. Ya si yọ. I ya ye uhẹn mwẹ ne ovbuẹ khare, a gu mwẹ guan vberriọ o, wa ghe ọmwa vbene ọ khian muẹn gie. Ibalegbe ọ ma gie udian sẹ ẹdẹ yi. Ibalegbe ne ọ ye mwẹ o. Ibalegbe, Ibalegbe ne ọ etẹn. Ibalegbe. Wẹ wo otọ ẹre? Pastor, iran wẹ iran la owa, iran na tota ẹmwẹ. Ọ ma na ya la owa, ọ ma na la owa. Iran wẹ iran la owa, ni keta, iran wẹ iran la owa. Iran wẹ la owa, izẹ try iran ma la owa. Madam, madam, kpaegbe, kpaegbe, mu kpaegbe. Kọ. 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 Madam, owa Osanobua ye na. Ọ ma na la owa ẹre. I la owa ni o. Owa ni erha na wa ba ni. Oh, you can't see what she's seeing. Sir, sir, sir. Ere baba. She's seeing the fire of the Holy Ghost. Ọ wẹ rẹ ọwọ bun gbe vbe owa, abi erriọ khae? Ẹhẹn, ẹ tin la ọ. Madam, zin ma, owa Osanobua ye na. Ma, Osanobua ne ọ yi wẹ a dia agbọn. Ha? Irẹn zẹ vbe uye rrọọ na ma. Thank you, Jesus. A na khin. Erha na khin. Ihẹ ne ọ rhian eva hun, iho khọ nọ. Ihẹ ne ọ rhian hun, ighogho gue vbọ. Kẹkẹ ra mwẹ. Yes. Ihẹ ọvbokhan, uwu gha ọ rhian eva hun. Kevbe wẹ irri ne kokoko ọkpa gbalẹ iran eva kugbe, irri orukhọ ẹre vbe nọ. Madam, vbene u ye na ọ yẹ ruẹ a? Hàn? Jesus! Epa, vbene u ye na ọ yẹ ruẹ? Vbene u ya rre, u rrie owa vberriọ ma, de u na sẹtin fu ekhọe rre, u ya to orukhọ ne u ru. Orukhọ ne u ru ne ọ gbalẹ ya fẹ ne kokoko na. Ne uwa ma na si ibiẹka na rẹn ne iran rọnmwẹ egbe. Enọ si ẹtin vbe oyanmwa hia na rre, ehia rua tatabọ. Hia ne u sẹ rae vbene a ya mwẹ ẹtin fua ma, ne imiẹnfan do gha guẹ. Guan nian vbe eni Jesu. Make your confession in the name of Jesus. Amen. Wẹ wo, wa danmwẹ iran, danmwẹ ọre. Odẹ rere ima ke dee. Imẹ nian, lahọ, ma wa vberriọ mẹ na. Ọ ghe ne ẹmwata, igho na, igho school fees nọ. Iya, ẹ school mẹ vbe khin. Ah, lahọ. Day 7 na ye mẹ, mẹ vbe day 3 ye, a degbe yi. Gbe a fi egbe uwa vberriọ. Nọ wa kẹ, uwa wẹ fo lahọ, wẹs. Mẹ day 3 yi na, wa vberriọ. Day 1 na, inu mi na de ka do ya call mwẹ. 1 na si mẹ lo. I ka tama ba rhie emwi ne emwi rriọ ọmwa, a wa rhie emwi ẹghẹ na. Wẹ ọkpa nọ khin, wa like egbe, u lu igho rrọọ fo, wa gua lu ẹre, emiẹn vbe gbuẹ. Wa lu igho, wa gua lu ẹse, wa da vbene I ye na. Ọ da mwẹ. Ẹ gie vbe da gbe ghẹ. Ọ ẹko. My baby. Ima he ye gie vbe ima rre ọvbokhan. Ima na zẹ egbe ọse. Ano. Ma vbọre. I gha ye school ẹghẹ nii, avbe igho hia fẹẹrẹ ne erha mwẹ gha rhie mẹ vbe I ye school, I ma ye school na mu ye obọ. Ọ ya dẹlẹ avbe ẹwu dẹlẹ ori dẹlẹ emwi ne ọ mose. Ọ na do gha ye ori wo, ọ na do gha sẹ ukpọ gbọn. Mẹ dẹ ye egbe mwẹ, ọ na kakabọ do gha mose. Okpia ọkpa i ke eko rre, ọ na wẹ wa mose rẹn khian rrie. Ọ sẹ egbe ni rre, dẹdẹ ni ku ni suẹn, ne a ya kpọ vbe owa mwẹ, ẹdẹgbe idanmwẹ tama wẹ na. Ẹmwata gele nọ. Eso wa wẹ a wurri Eko ya gbe 3 days, odẹ Lagos boy. Na eri ma wẹ bata. Huh? Ọ bọrọ igho ni mẹ sẹ lele uwẹ. I ghẹ school fees mwẹ. I ma ye school. Ba rẹn wẹ. Uwẹ tu ghe ma rre mwẹ. Ẹ na zẹ igho lele uwẹ. Uwẹ ta ghe na wu mwẹ. Ẹ try. Mudia, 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 ne uwẹ na wa tẹ mwẹ ighe school fees ta ye ota rre na. Wọ suẹn a? Wọ suẹn na zẹ igho nokhuo a? A i wa zẹ igho nokhuo vbe school. Ẹ, a die nene okhuo ye ma, ẹ yan ọmwa iran. Ghọe, igho ne u zẹ lele mwẹ, ẹghẹ ma ya ku, ọ cancel. Igho ni gbe. Oghe nọ, u ba ẹku. Lagos man, ẹ a họn mwẹ, ẹ dẹgbe sẹ owa mwẹ ya gbọ vbe iba ẹmwẹ. Igho vbe tu ha imẹ. Odẹ ko ni, ẹgbọ, wẹ sọrọ tu de va wa. Mẹ. Mẹ. A ri ghi mẹ vbe rriọ wa wa. Ọgha imoto mi a ya la, ọ sunu, e plane mi a la, wẹ nian, igho guan. Mẹ khian tie uhunmwu wẹ, owa na nian, wẹ go, wẹ ne imẹ na do uhunmwu wẹ, ẹdẹ akpe kpakpa, ilẹghẹ, I vbe do dọla wẹ wu, mẹ, vbene imẹ zọ sẹ na. Ha! Ah, emwi ne ọ ma ya wẹ nẹ wa rẹn. Ah, oh God. Wẹ, ẹdẹgbe. Wa, ẹkun, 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 ah. Iya. Wẹ, ẹ i dan wẹ. Mẹ. Ẹni wẹ wa wi mẹ. I wa vbe gha rhie baro, mẹ gha rhie baro, mẹ gha guọ. I ma ghi ebe ya wẹ vbe school, ba mwẹ wẹ. Ao, Lagos boy. Oke ma na vbe egbe. Ugbo dọ khian khian. E plane wa wahala. A miẹn plane crash. Ọ vẹn. Talking about this woman? Baba ta, baba wa ta fo. Huh? Ẹre na wẹ iko igho ọvbokhan mwẹ nọ. Irẹn na wẹ irẹn ghi rọnmwẹ imẹ igho ne irẹn khian lele. Vbene I ta sẹ, ọ na ghi kpa, ọ kakabọ wa da mwẹ. Ena ya rhie iye Enosa. Iye Enosa na i do biẹ Enosa mẹ. Ọ biẹ Enosa kherhe, ọ na, iye Enosa na i wu. Ọ te ra fo ne ẹghẹ owẹ ne ọ gha muẹn. Ẹghẹ ne iye Enosa ya wu, ọ na wẹ egbe la mwẹ orhiọn, ẹre na vbe gbe ọdafẹn ọnrẹn. Hey! Hey! Baba, erha mwẹ, bẹghe na wẹ erha gberra mwẹ. Te mwẹ rae. Ọ ghi ya kan emọ na hẹ? I gbe ọdafẹn ọnrẹn. Irẹn na wẹ irẹn wẹ egbe ku ne ovbi irẹn vbe rọnmwẹ ovbi mẹ. Irẹn na wẹ te ovbi ẹre khian biẹ yọ. Ọ ghi ma do aro emwi eso ne egbe. Wa lahọ, ẹwẹ balọ mwẹ, ẹwẹ khia mwẹ. Ọna sẹ wa na wẹ ivbi uwa i sẹtin rọnmwẹ egbe. Jesus. Ah, ye. Wa ru. Ah! Emwi ne ọ sunu vbe ebe ima. Ọ na ya rre uwa eva ẹko, do sẹ ẹghẹ emwi iran na. Ha! Ọkpẹgbe. Baba, you went too far. Okpia ni wẹ vbe na ta na, okpia ni ma ọkpa ma eva vbọ nia. Innocent ne okpia ni. Ọsẹ, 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 talẹ mwẹ na ya sẹ. Uwa wẹ ẹtin uwa ọ ya guan na. Ẹtin Osanobua ọ ya guan. Osanobua ne ọ preserve life ẹre, ne ọ rhirhi ne ọ tan nẹ do sẹ ẹghẹ vbe iran na. Ọ rẹn wẹ emwi ne irẹn khian ya o. Ọ na sẹ a ne ọ ya rre agbọn. Madam, emwi hia ne ọ talọ, u họn? Emwi hia ne ọ talọ, ẹmwata nọ. You heard that? Orhiọn ruẹ vbe ọ ye, rhunmwuda orhiọn ọkpa zẹ ọgui ovbiẹ. Ọmwa gha ru okhọ na ye kokoko vbe khọe. Irẹn wẹ ẹdẹ ne ọ ra ta vbe ladian, urhukpa, urhukpa Osanobua ghi la orhiọn ni, orhiọn wa ghi ye nẹ. Irẹn ẹghẹ ọ khia ruẹ, ẹ wẹ ọ rhie yọ ni ma. Orhiọn uwẹ ne a wẹ ọ ghi ye. Ẹ, wẹ ne ọ khian, ọ fo. U yabọ ẹ? I yabọ ẹ nẹ. U mwẹ obọ vbe egbe emianmwẹ ne ọ vbe okhuo na na? Mẹ ọ kuan ye otọ ra, ighẹ ne I khama rẹn ghi sẹ ọre. Erha gbe iye mwẹ khian na. Uwẹ ne a wẹ vbe rre otọ, wa sẹ ra nian? Ẹmwẹ ọ khian sẹ ra nẹ. Madam, irẹn ghi vbe yan nẹ, wẹ na vbe gha yan. Wẹ vbe rẹn obọ vbe ne ọ wẹ irẹn na. Te wẹ ne I kevbe ne ọ wẹ egbe sẹ hẹ. Wẹ na kpẹrẹ agbọn na, ẹ? Wa yi ma de ya kua ẹkan, wa eva rẹn ne uwa gha ru. Ha! You can see it's vice versa. Bẹ́ẹ̀. Ẹ o, nene ọbo ne ọ ru nene emwi ne uwa, mẹ ma rẹn emwi ne ọ ru iran. I gbe wa gbe wa kpa yan wa hẹ a. Ikhuo ya rre hospital, avbe ikhuo ohanmwẹ ya vbe rre hospital, iran khian biẹ ni bun iwu, eso a mwa ya gbe. Nene erhan ne iran wẹ a hẹ a, iran wẹ ne iran ya dọlọ iran agbọn yi, gberra wẹ gbe wa gbe wa. Deghẹ emwi kherhe wẹ na viọ uwa, na viọ uwa rre nene odẹ ọbo ne iran ya sinmwi uwa. Ọmwa ne ọ mu ẹdẹ agbọn ne ọ bo ne ọ gha gba ọghe, erhan vbe rre. Wa ghe eke ne uwa la, eke ne iran ye, eke ne a na miẹn, eke ne ọ gbe ihuẹn. Pastor. Yeah. Te mwẹ ne I ho ne I ta. Go ahead, go ahead. Ma eva gba wẹ o, ma vbe ne Osa. Vbene iye mwẹ vbe erha ne Osa ya Igbinna filo gie egbe yan. Ohan gha mu ma vbe Nosa. Wẹ ẹbo ne iran eva ru, na do ima eva ya sẹ egbe rae. Ma vbe na do, ma do vẹn esagiẹn. Jesus of Nazareth. Wa na vẹn esagiẹn. Ma eva gba wẹ. You went too far. Eh? Pastor, you move the matter, mẹ nọ a. Osanobua. Wẹ ne ọ wa ru ẹgbẹ na, eh? Uwa wa si koko, wa na mu ẹgbẹ na, wa na mu ne esu ne ọ gha gba oghe. Ọmwa kọmwa ne ọ rre agbọn, ne ọ gha ru emwi, ọ te gualọ ọmwa ne ọ khian gba oghe emwi ruẹ o, u na ya mu ẹbọ rre, u na do mu ẹbọ yan rẹn, ra u na do vẹn ẹbọ ye emwi, u na do tie ẹbọ ye emwi, te uwẹ tie ẹbọ ni ne ọ do gha gba oghe ẹgbẹ ni spiritually. And that's what people have succeeded in doing. Ẹ nian, esu, ẹmwẹ gualọ emwi ọghe esagiẹn esagiẹn gualọ, vbene ọ ya gbe wa gbe wa gualọ. Pastor, emwi ne I khian ta. Yes. La na wa ta lẹ ya fo ne wa fo vbe ẹdẹ ọkpa. Ah, mẹ vbe vẹn. Ọ ta ẹbọ na, that's what she have just said. Ọni ẹ gbọ ni, ọ vbe owa mẹ vbe vẹn. Ya wẹ emwi ọ suspect mwẹ, ri mu, ya wẹ I ma ru, ọ wẹ ne ima la owa ne I ya vẹn, emwi na ni ẹ i vẹn. Avbe ne u gba wa vẹn, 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 vẹn. Okay, well, emwi ne u rhirhi a vẹn, at the mention of the name of Jesus, every knee bow. We will plead the blood of Jesus upon it. Emwi ya khin nọ huan, ma. Kene ima vẹn ni? Yes. Thank you, Jesus. Madam, u gha sẹtin yi Jesu yi. Iye mwẹ, eni ya sẹ ma sẹ rhie nẹ nẹ. Hallelujah. Epa, u gha sẹtin yi Jesu yi, u do gha ga, ọ do gha ba wẹ, a do miẹn wẹ u ru mwẹ ọvbehe ne u ga. Ah? Wa wọn na wo orhiọn. Emianmwẹ na wa fo ọbaba. Ye obọ mẹ. Gele kọ nẹ. Sẹ, dọmọ ya te tubọ mẹ. Epa, de ke nọ khia wẹ? Ẹwọ ẹre nọ, Pastor. Ọ wẹ emwi ye ne ọ wa lẹ olẹre, lẹ olẹre vbe uwẹ. Kie ewu ne u gun ẹghẹ. Tugbe mu. Emwa na, Pastor. Iye mwẹ. Esu ima. Bẹghe esu, ghe esu. Ẹ bẹghe, bẹghe, bẹghe. The boy, the boy, the boy, the boy, the boy. Bẹghe. Jesus. Ọmwa wa ẹtin wọ na vbe na. Okhuo na fi ugbo na. The Bible where healing shall be his children's bread. Erriọ yi mwẹ, erriọ yi mwẹ o, erriọ yi mwẹ, I Jesu ne Ọba, erriọ yi mwẹ, erriọ yi mwẹ o, erriọ yi mwẹ o. I Jesu ne Ọba. Holy Spirit of God. Ah! Emianmwẹ ke emianmwẹ ne ọ ghi rre egbe na. Ebiebi ya fẹ ne uwa ghi rhie egbe yi. I set you free from the camp of the wicked. Ah! Receive your healing in the name of Jesus. Go! Go! Baba. Go! Now, go! Pastor! Baba, Baba, Pastor, sir, your body, your body, your body, your body, your body, your body. Baba, I command you to go out now. Now! Now! Go! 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 In the name of Jesus! Pastor, sir, sir, ọ ma ka sẹ na. Sir, don't worry. Ah, Pastor, the body, the body, the body, the body. It's okay now. So torogo maya kama. Sir. Kadogun wẹ de na mẹ yi nẹ. Ẹ worry, ẹ worry. It's okay, it's okay. Sir, sir, Madam. Madam, you are here. Ah, thank you, Jesus. You are here. Ọdẹ Pastor ma. The problem rọ, eh? Iran họ nẹ. Bring them to my office, okay? No go and anoint here. Wẹ sẹ, Pastor. The problem or you will get married free. Ọgba. Yes. Wẹ sẹ, Pastor. Wẹ sẹ. Pastor, wẹ sẹ. Baba. Madam Michael. Ibalegbe ọma gie udian sẹ ẹdẹ yi. Ibalegbe. Ibalegbe. Ibalegbe ọma gie udian sẹ ẹdẹ yi. Ibalegbe nọ ye mwẹ o. Ibalegbe nọ ye mwẹ. Ibalegbe nọ ye. Ibalegbe ọna ma gie udian sẹ ẹdẹ yi o. Ibalegbe nọ ye, Ibalegbe, Ibalegbe nọ o, Ibalegbe, Ibalegbe nọ o, Ibalegbe, ọna ma gie udian sẹ ẹdẹ yi. Iwẹ Ibalegbe nọ ye mwẹ, Ibalegbe, Ibalegbe nọ etẹn, Ibalegbe, Ibalegbe nọ o, Ibalegbe, ọna ma gie udian sẹ ẹdẹ yi o. A gha rhunmwuda eghian ọmwa ya gba o, a ghi zẹdẹ miẹn aro ne a ya vbe ghe ọse ọmwa. Wa ghi ye ẹzọ ru, ighuvbogie ọ ma sẹ, Ẹdo ghi Ibalegbe ọ ma gie udian sẹ ẹdẹ yi o. A gha rhunmwuda oghian ọmwa, a vbe ya rua o.